sapallanmi yanapawasun, payllam uyariwasun, payllam salvawasun, payllam yanapasun. Qallariypim karqa ancha sasa hina quechuapi Diosmanta willakuy. Qallariypim karqa mana haypana hina kunanqa chiqapmi ruwaninchik. Allin willakuy lliw suyupaq, allin willakuy Diospa simin, allin willakuy lliw suyupaq, allin willakuy Diospa simin. Sasachakuykuna hamuptinpas Cristom atiywan hapiwanchik. Chaymi kay ñanpi kuska takyachkanchik. Allin willakuy lliw suyupaq, allin willakuy Diospa simin, allin willakuy lliw suyupaq, allin willakuy Diospa simin. Allin willakuy rimarisunchik, allin willakuy Diosmi ñuqanchikwan, allin willakuy rimarisunchik, allin willakuy Diosmi ñuqanchikwan, allin willakuy rimarisunchik, allin willakuy Diosmi ñuqanchikwan, allin willakuy rimarisunchik, allin willakuy Diosmi ñuqanchikwan. Jesucristo sapallanmi yanapawasun, payllam uyariwasun, payllam salvawasun, payllam yanapasun. Qallariypim karqa ancha sasa. 27 watatam raymichachkaniku, juntachkaniku, kusisqam tarikuchkaniku, kay Tayta Diospa wasinpiñam kallachkani kunan punchaw turiñañaykuna, ichaqa ancha kusikuywanmi karichkani. Kichwa siminchikta yuyarispa, turiñañay, imaynam kachkanki, maymantataq hawamachkankiku, qillqakamuy, willakamuy, arí, kaypim kuska Dios Taytanchikta ichaqa allinlla yupaychananchikpaq, yacharinanchikpaq, sumaq cultum apakuchkanja kunanpuni turiñañaykuna. Allinmi karichkanja, chaymi nikamuykichik zapatakamata ama ripukunaykichikpaq, ama lluqsinaykichikpaq. Kunanpunim yachaykusunña imakunataq apakuchkanja Dios Taytanchikta yupaychachkasunchik, arí. Kunanpunim uyariykusuntaq Dios Taytanchikpa qillqantapas ratuman michiqninchik willamuwachkasunchik runa simipi, miski simipi, arí, llaqta masillaykuna, allin willakuymi juntaykuchkan 27 aniversario. Kay aniversariopa lemanmi suti riqsinmi karichkan takyay. Imaninantaq kay takyay Estabilidad 2021. Kay obra Movimiento Misionero Mundial ukupim tarikullachkanchik. Arí, kay ukupim ñuqanchik kuska Dios Taytanchikta hatikuchkanchik, Dios Taytanchikta servillachkanchik. Chaymi kunan horas yuyariykachisqaykiku kichwa simipi rimariykunata ama qunqaychu, ama pinqakuychu. Dios Taytanchikta kuyaywan yupaychasunchik llaqta masillaykuna. Napaykunim kunan horas kichwa simi sullka suyukunata rimarichkanchikmi Ayacucho, hinallataqmi rimarichkanchik Huancavelicanmanta, Cusco lawmanta, Abancay, Apurímac, kay llaqtakunam suma sumaq kichwa rimaq. Kay Lima llaqtanchik ukupipas karichkanmi achka iglesiakuna kichwapi apachkanku willakuykunata llaqta masillaykuna. Qam maypitaq kachkanki? Watukamuwayku. Kachkanikum kay Yerbateros, San Luis nisqanchikpi hamuykuwaq apakuchkanqam kay servicio aniversario niykusqanchik kunan punchaw, chisinkuy tutamanpas, pajarin achikyaq punchaw, pajarin tutaykuqkamapas, arí. Chaymi kusisqa karichkaniku llaqta masillaykuna, ama qunqankichikchu. Hamuykuychik, anchuykamuychik, sasa sasa karupi kachkaptikipas manachu watukamuyta atinki, hinaptinqa llaqta masillaykuna qhawamuychik kay redes sociales ukuntakama. Arí, redes sociales ukupim kachkaniku kay allin willakuy ukuntakama hatimuwayku. Michiqninchik Esther Castillo napaykamuwasunchik, paymi kay obrapi qallariykurqa 27 wata michiqninchik Reverendo Rodolfo González Cruz kamaykachiptin. Chaynallaqa kanan uraspas napaykuyta munani michiqninchik Luis Mesa Bocanegra, supervisor kay obra Movimiento Misionero Mundial. Chay kasqantam kunan napaykuni llapallaykichiktapas kay oficialidad nacional internacional kaqta. Movimiento Misionero Mundialpim kay kichwa simipi chuya qillqa riqsiy pajarirqa. Chaymi kunan horas michiqninchik Esther Castillo Galindo napaykuwasunchik llapallanchikta, paymi kay hatun fiestata kichariykunqa llapallanchikpaq, internet ukuntakama hawakamuqkunapaq. Llaqta masillaykuna, ama qunqankichikchu, arí, kunan punchaw qallariykuchkaniku, chaymantam tutatapas 6 pacha chisinkuymanta, pajarinpas 9 pacha achikyaqmanta karichkanja, arí, ama qunqankichikchu llaqta masillaykuna, ichaqa tupaykusunchik kay redes sociales ukuntakama, chaynallataq atispaykichikqa hamuychik, hamuychik kuskanchik alabananchikpaq, yupaychananchikpaq, chuya qillqata uyarinanchikpaq. Kunan urasmi qallariykuchkanña cultunchik runa simipi, kichwa simipi llapallan. Arí, llaqta masillaykuna, kunan urasmi pastoranchik Esther Castillo napaykamuwasunchik. Pastora michiqnillay, Dios taytanchik saminchasunki, 27 wata qallariqtam llaqta masinchikman kay internet ukuntakama hawakamuqta qallariykusunchik. Ima aniversariotataq qallariykuchkanchik napaykamuwaychik llapallanchikpaq. yupaychasunki. Amén. Kusisqa rikukuniku kunan punchaw 27 wata llamkachkaniku llapallan runasimi llaqtawan kay Perú llaqtapi. Kusisqam kachkaniku kunanmi chayaramun achkallaña visitakuna Ayacuchumanta, Huancavelicamanta, hinaspapas Cusco lawmanta. Kusisqam rikukuniku Apurímac lawmanta. Sichu mana qam amuyta atirankichu, chaypi yari pantallawan hawakuy. Kusisqam rikukuni kunan. Amén. Aleluya, ñuqaykuqa kaypi fiestapi kachkaniku, hinaspa Tayta Diospa glorianta rikuyta munaniku kunan. Kusapuni michiqnillay, kunan pitaq chuya qillqata willawasunchik, willaykamuwayku y tutapas pitaq watukamuwasun. Amén. Kunan tutallamantam kanqa pastorninchik Nazario, Urubamba llaqtamanta wa Cusco lawmantam pay kunan Diosninchikpa qillqanta apamuwasun, paypa privilegio, Diosninchikpa qillqan kunan tutallamanta apamunqa pay. Hinaspañataqmi kunan tuta kanqa Reverendo Noé Wari, Apurímac lawmanta presbítero, hinaspapas oficial nacional nisqan pay kunan tuta hamunqa, ñuqanchikwan kanqa, ñam aleluya, kusisqaña suyachkaniku siervonchikkunata, Tayta Dioschiki pay glorificakunqa ñañallaykuna. Kusapuni michiqnillay, hinaptinqa qatimuwasunchik kay punchawkuna paqarin tukuchkanqa, allin fiesta apakuchkanqa, hinaptinqa qallariykusunñayá kay 27 allin willakuy kay lema takyay. Ari. Amén, gracias Nadiesca, ari kay lema takyay, kunan ya qallariykuchkan tutallamanta, amén, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, aleluya qamkunata, aleluya, invitaykichik, uyarikunaykichikpaq, hinaspapas hamunaykichikpaq. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik, kunan ña qallariykunña fiestanchik. Tayta Diosninchik saminchasunkichik, llapallaykichikta. Amén. Muchas gracias, ñañaykuyki, anchata riqsikuyki michiqnillay, kunanqa qallariykusunña cultunchikwan. Amén. Chaynam karqa michiqninchik Esther Castillo napaykamuwarqanchik llaqtamasillaykuna kichwa siminchikpi kusapuni kusirikunchik anchata kunanñataqmi yuyariykusunchik chisi tutaykuqta Dios taytanchikta miskita yupaycharqaniku kay cantata nisqanchikwan kuskanchik Dios taytanchikta yupaycharqanchik takirqanchik. Kunan R cantata nisqawan ñawpaqman producciones. Hermanos, entonces, el pastor de Ayacucho, pastor Moisés. Dios taytanchik saminchasunkichik, llapallaykichikta turiñallaykuna pampachaykuwaychik. Qallariykuchkanikum sasachakuykuna karimi, pero Dios taytanchikman gloria kachun, hatikuchkanchik. Uyarisunñayá kunanpunita hawariykuchkanchik. Imaynam kay cantata apakurqa, sumaqtam pachakurqaniku, hinaspam Dios taytanchikta yupaychaykurqaniku kichwa siminchikpi. Dios taytanchikmi churaykurqa kay ruwayta, kay llaqtapi kichwa simi rimaqkunaman, chaymi ruwaykurqaniku kay takita, Dios taytanchikta yupaychaspa, templo kay Tayta Diospa wasinmi huntay huntay karqa, hinatinmi apakurqa kay sumaq cantata niykusqanchik llaqtamasillaykuna. Dios taytanchik yupaychayqa mayna allinmi. Producciones allin willakuy kay takikunata hurquykamuchkan achka wataña. Ham astawan kay takikunata yacharinaykipaq watukamuwayku kay Tayta Diospa wasinman. chaynallataqmi chayariykamuwaqpas, chayaykuwaq, hawaykuwaq, qatikamuwaq kay YouTube ukuntakama Producciones Allin Willakuy. Chaypim kachkan alabananchikpaq Dios Taytanchikta riqsirinanchikpaq arí. Kunanpunitaqmi qawariykusunchik kay gira misionera niykusqanchikmanta. Gira misionera kay BTR Bolivia lawman riykusqanchikmanta. Chaymanta riqsiriykusunchik Producciones, qawariykusunchik kay BTR Bolivia lawpi imaynataq apakurqa. Kay Bolivia suyupim illarirqaku gira misionera ukuntakama, michiqninchik Esther Castillo Galindo, qipa watakunapi rirqa Tayta Diospa iñiq runakunawan, hinaspam chayarqaku kay La Paz llaqtakunakama. Napaykunikum Bolivia suyuta, kaypim kachkan kichwa simi rimaq runakunapas, llapallan sunqunkuwan iñinku Tayta Diosman. Arí, mayna sumaqmi kichwa siminchikpi iñiy. Kay illariypim rirqaku kay allin willakuy Limamanta turinchikkuna, ñañanchikkuna chayariykurqaku. Hinaptinmi paykunapas kuska wakman chayarirqaku. Arí, chaynallataqmi kunanpuni michiqninchikkunatapas tapuykusunchik, yacharisunchik imaynam watukamuspanchik kaypi karichkanku kay fiestata imaynatam qhawarichkanku. Arí, chaymi llaqtamasillaykuna kunanpunipas qhawariykusunña turinchik Humberto, paypas willaykamuwasun imaynaña kachkan Producciones niykamuwasun. Hermano Humberto, yahañachu willaykamuwachwan imaynaraq tarikuchkan kunan horas. Arí, hinatinqa kunan horas qayaykachisunchik turinchik, michiqninchik yaykuykamunqa willaykamuwasunchik imaynatataq kay apakuchkan. Kunanpuni hatichisunña kay sumaq willakuykunawan, runasimipi sumaq willakuykunam karichkanña kunan horas uyarinanchikpaq, yacharinanchikpaq imaynatam apakurqa. Kunan horasmi tapusunña michiqninchik kaypi tarikuchkan, paypas kichwa simi rimaq yaykuykamunqa. Hinatinmi yacharisunchik imaynataq kay allin willakuyta paypas apachkan. Dios taytanchik saminchasunki michiqnillay, maymantataq watukamuwachkankiku, willaykamuwayku kay redes sociales ukuntakamam qawamuwachkanchik. Nos están visitando también al 27 aniversario Allin Willakuy y queremos escuchar palabras de saludo para nuestro pueblo quechua hablante, Castilla simi rimaqkunapaq. Día a todos los hermanos de acá de la iglesia de San Pablo y en este aniversario de los 27 años de Allin Willakuy, quiero darle gracias a Dios por la oportunidad que me permite poder participar por primera vez en esta fiesta de Allin Willakuy. Somos de la iglesia de Pausa, del Pauca de Salazar, hemos venido a poder participar de esta gran fiesta y que esperamos que Dios nos bendiga y nos llene de su presencia en esta actividad. En este lugar tenemos un público quechua hablante, bastante. Y sabemos de que su esposita habla muy bien el quechua. Y infórmanos del trabajo más o menos que se está realizando también con el pueblo quechua y con la ayuda de su esposa. Bueno, actualmente todavía recién nos han instalado en la zona del Pauca del Sarasara. Ya más adelante estaremos proyectando lo que vamos a hacer con el pueblo quechahablante. Por lo pronto estamos ahí trabajando en la obra y compartiendo la palabra de Dios con mi esposa también, y ella en la parte que me apoya es en la parte quechua. Así es, entonces un llamado para el pueblo que habla español también y que entiende pero no habla, entonces para que se puedan unir a la fiesta. Bueno, poder decir a todos los hermanos que son de habla castellano, que no son quechahablantes, que también sientan la carga por los pueblos originarios donde verdaderamente somos de ahí, no todo el Perú profundo, y esperando también que sientan la carga por la zona de la sierra y puedan también orar por esos pueblos para que el Señor también salve las almas en aquel lugar. Muchas gracias, pastor. Dios le bendiga. Así que vamos ampliando la visión. Bienvenido. Ustedes también testimonio, ¿no? Porque habla español, habla castellano, entiende el quechua y está disfrutando de esta fiesta. Así que son bienvenidos quechua hablantes y castellano hablantes. Muchas gracias, pastor. Muchas gracias. Adelante. Dios me lo bendiga. Amén. Dios le bendiga. Ahí está. Mañaykuykichik allinta turi ñañaykuna, llaqta masillaykuna, chaynamá Castilla simi rimaqkunapas watukamuwaq. Amanichu quichhuallapaqchusmá, yo no sé hablar quechua, solo es para un pueblo quechua. También si sabes hablar, hablamos todos español, entonces puedes venir también y sentirás la presencia de Dios y de paso vas a aprender. Así es, un saludo a todo el pueblo. Dios les bendiga. Hinamá hatichisunchik quichua siminchikpi kay antesala nisqanchikta. Kunan yachariykusunñayá turanchik Humberto Yajañachu karichkan Producciones, willaykamuy, el hermano Humberto ya estará listo. Amén. Kunan uras turanchik Humberto napaykamuwasunchik imaynatañataq apakuchkan kay culto. Willaykamuway turay Humberto imaynañataq apakuchkan servicio allin willakuy 27 aniversario karisqa. Gracias, panina vieja. Taytanchik saminchasunki. Ari wawqi panillaykuna sapakamatayá Diosninchik saminchasunkichik. Ari ñam wawqi paninchikkuna michiqkuna chayamuchkanna llapallan llaqtakunamanta. Kusisqam tarikunchik kaqaya kay punta kaq kay primer serviciota qallarinchikna wawqi panillaykuna. Kusisqam tarikunchik kay 27 watatam cumpliykuchkanchik. Amén. Ñuqam kunan tarikuni wawqinchik Narciso Valderrama, paymi hamuchkan karu llaqtamanta. Wawqi Narciso, niykuwaykuyá imaynam tarikunki, piwanmi hamurqanki kay sumaq fiestanchikman. Ari hamuni Qusqu llaqtamanta pacha, hamuni esposaywan, iskayniyku hamuyku kay kusisqa, kaypi nuqayku taririkuyku, kay aniversario allin willakuy, chayta nuqaykupis hamuyku kay kusirispa kachayku kay primer serviciopi, kay horapi nuqayku tarikuy esposaywan iskayniyku. Amén. Gloria al Señor. Wawqi Narciso, willariykuwaykuyá may lawpim llamkachkanki, huk llaqtallapichu, achka llaqtakunapichu, ñaqa willawachkarqanki, qam rinki achka llaqtakunaman. Willaykuwayku imaynam llamkachkanki. Ari llank'ashayku Escuchaca Anta, chaypi kashan anexokuna kashan chay Pantipata llaqtapi. Askha askha kashanku hermanokuna, munayta qatikunku, haqaymanta qatikunku, munay munayta iskay hora hina purikunku, chayamunanku chay Pantipata llaqtaman iglesiaman, wakin huk hora y medianta, huk horata hina parapiraq, chiripiraq paykunaqa hamunku, munay munayta hinaspa sunquy llanllari hinaspa chay karu llaqtalla karun, pero siqayni carruchan kan chay iskay hora y media hina purina kashan. Ari, pero nuqapi kusisqa chay llaqta tarikuni, chaypi kashanitaq Wayllaqucha llaqtapi, Wayllaqucha llaqta kashani chaypipi llank'ashayku, chaypi Cervantes Esther Castillo estalawaran, pero nuqa hatun sunquypi kan Pantipata rinaypaq, hinaspa chaytapis siqayushani, kashani chaypi Waylla Pampa, Wayllapampa, chaypipis kashayku, Wayllapampa sutiyuq chaypi, kashanku hermanakuna, kashanku chaypi hatun hatunta rikuni, porque qatikunku Diosninchista munakuspa paykunapas. Amén. Amén, wawqi Narciso, amaraq riraqchu, hina ladoyllapiraq kay, amén, kachkanchik, aleluya, chayachkanchik llapallan achka llaqtakunaman. Ari, ñuqanchik kay fiestakunapi chaskinchik atiyta, chaskinchik Diospa saminchakuyninta, y hinalla chay atiyninwan Diospa obranta llaqtakunapi ruwananchikpaq. Chaynachu Diospa siervo. Ari, chaynan, chaynan chayqa panaykuna, wayqiykuna chis qhawamushankichis kayta chayqa, ama kachariychischu, qhawaychis, qhaway kayqa muna munaymi kay Diosqa qatikuyqa. Qatikusunchis llipinchis, chay llaqtakuna hina, nuqanchis kay riqpi kashanpis, chay llaqtapi manapis atinkuchu ni telefonollatapis q'apitiyaytapas atinkuchu. Pero qankuna yachashankichis, q'apita qatikusunchis Diosninchista, kashan teléfono kashan, kashan radiopi kashan, kashan televisionpi kashan, kay qatikunanchis mana excusa kanchu, mana Diosta riqsiymanchu, mana pipis willawarankuchu nispaqa nisunmanchu. Ari nuqapis qaqay karumantaraq hamuni. Imamanta Qusqu llaqtamanta, kaypi kashan sede kashan de quechua allin willakuy. Chaypi nuqapas kusisqa tarikuni kunan kay ratopi. Gracias, wawqi Narciso, taytanchik saminchasunki. Amén. Chaynaqa wawqi panillaykuna, ari chayaramunku wawqi paninchikkuna, michiqkuna, ñaqa nisqaypi hina karu llaqtakunamanta. Chayramuna Andahuaylasmanta, chayaramuna Cuscomanta, kay wawqinchik Narciso paypas chayaramuna Cusco lawmanta, chaynallataq chayaramuna Ayacuchomanta, ñataq kay Limamantapas wawqi panillaykuna. Chaynaqa amayá qam karunchakuychu kay qhawakamusqaykimanta, aswanyá qam qhawakuy, hinaspayá qam kusikuy ñuqaykuwan kay sumaq fiestapi wawqi panillaykuna. Chaynaqa ñuqawan kaykamalla, pani Nadieska ñawpaqman qamri. Amén. Kusapuni. Kusapuni turillay Humberto, anchatam willaykamuwankiku, uyariykunchik miski siminchikpi, runa siminchikpi llaqta masillaykuna. Kunan ichaqa uyariykusunchik servicio en vivo, allin willakuy 27 wata juntasqanta. Ñawpaqman Producciones allin willakuy serviciota hatikamuy llaqta masillaykuna, ichaqa qillqamuy maymantataq qawamuchkanki, maymantataq rikukamuchkanki, hinaspaqa turikiman, ñañaykiman, panikiman, wawqikiman riqsiykachiy llapallanku runa simita uyarinankupaq. Ñawpaqman turallay Ever. Gloria Señor. Chay tutam, gloria Señor, siervanchik Esther Castillo rimapayaykuwara Diospa palabranta, gloria Señor. Tukuy ima pasasqayta niykuwara turiñañaykuna, aleluya. Chaymi nirqani pitaq warmimanqa willarqun tukuy ima vida pasasqayta nispa, gloria Señor. Paymi nirqa kunanmi última oportunidad nispa. Si qam chayna purichkanki wañurunki hinaspaqa infiernomanmi rinki nispa, gloria a Jesucristo. Chay tutam Dios Tayta, gloria Señor, sunquyman yaykururqa, gloria Señor. Aún quizás mana ñuqa altarman chay momento llamadopi pasaykuyta atirqanichu, gloria Señor. Pero gloria Señor, no sé imaynacha pasarurqanipas, pero altarpi rikurirurqani lo que nunca waqastin, gloria a Jesucristo. Chaypim nirqani Dios Taytata, si Dios Taytay qam kawsanki, kay vidayta cambiaruy nispa, gloria Señor. Chaypim, gloria Señor, aleluya, kusikuy yaykururqa sunquyman, gloria Señor. Aleluya, mana nunca, gloria Señor, pipas kuyawasqanta, gloria a Jesucristo, aleluya. Chaymantam, gloria Señor, kaypi congregakurqani, gloria Señor, aleluya, Dios Taytanchikta masta maskastin, gloria a Jesucristo. Chaymantam, gloria Señor, Huancavelica lawman pasarqani, wak Acobambaman, gloria Señor, huk pastorianapaq, gloria a Jesucristo. Ari chaypim turiñañaykuna Dios Taytanchik parejayta quykuwarqa, gloria Señor, aleluya. Chaymi, gloria Señor, aleluya, Dios Taytanchikta servimuchkani wak Huancavelica zona 63 pi, gloria Señor. Distrito Acuriapi, gloria Señor, aleluya, Dios Taytanchikpa palabranta willakustin, gloria a Jesucristo. Ari wakpim, gloria Señor, aleluya, kichwa rimaq achkallaña, gloria a Jesucristo. Chaymi paykuna nin, gloria Señor, imaynaraq mana sierva Esther Castillo chayaramuchwanchikchu nispan siervanchikmanta mañakunku anchata, gloria Señor. Aún predicankunatapas turiñañaykuna, aleluya. Chaymi turiñañaykun chay kusikuywan servikamuni wakpi Dios Taytata. Kaykamalla ñuqapa testimonio turiñañaykuna Dios Taytanchik saminchawasunchik anchata, amén, gloria Señor. Aleluya, gloria al Señor, sayariykusunchis. Hatari, aleluya. Saludo especial, Pastor Dickinson, gloria al Señor. Sierva bonita, amén, gloria al Señor. Acá de la iglesia de Ancieta Alta, aleluya, amén. Haykanapaykunchis. Paypas Qusqulopi llank'apakusharan, aleluya. Qusqupi, Paucartambo, law quechua rima, aleluya. Chay lawkunapi. Amén, gloria al Señor. Takikusunchis hinaman hamunqa, aleluya. Coros, amén, coros. Alabado sea Dios, nuestra hermana Sonia López. Ya está hermana Sonia, aleluya. Amén, hermana Sonia, maypi kashanki. Pasaykamullaña, hermana. Takirachuayku, takita munachayku, aleluya. Haykan takita munanchis. Ama llakikuychu, wayqiypanay, aleluya. Adelante, hermana Sonia. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchawasun turikuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Chaynallataq saltakuni michiqninchik Esther Castillo y llapallan michiqkunata. Gloria al Señor. Allinchayayta chayaykamunkichik kay sumaq huñunakuyman. Amén. Gloria al Señor. Haykam kusisqa kachkanchik. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa Tayta Diosta yupaychasunchik. Aleluya. Chaypi un momento makita uqariykuy. Gloria al Señor. Aleluya. Kaypim Tayta Diospa presencian kachkan. Aleluya, aleluya. Tayta Diospa wasinpim kachkanchik turiñañaykuna. Aleluya, adoraykim taytay, adorayki yupaychayki. Almaymi qanmanta yakunayasqa taytay, aleluya. Almaymi taytay qanmanta mastaraq munan ni turiñañay, aleluya. Aleluya, Tayta Diosmi aparamusunki kay sumaq huñunakuyman turiñañay. Aleluya, Tayta Diospa presencia kaypi chaqchukamunqa kay sumaq huñunakuy fistanchikpi. Aleluya, yupaychaykusunchik Tayta Diosta. Kay kurum nin, ñuqa mañakuni unanchaqni Diosniyta nispa. Aleluya, gracias Señor, aleluya. Ñuqa mañakuni unanchaq Diosniyta, ñuqa mañakuni unanchaq Diosniyta quwachun atinita. Eliseo hina quwachun atinita. Eliseo hina ati, ati, atita munani, ati, ati, atita munani, ati, ati, atita munani, ati, ati, atita munani, ñuqa mañakuni, unanchaq Diosniyta, ñuqa mañakuni, unanchaq Diosniyta quwachun atinita, Eliseo hina quwachun atinita, Eliseo hina ati, ati, atita munani, ati, ati, atita munani, ati, ati, atita munani, ati, ati, atita munani, quwachun atinita, Eliseo hina quwachun atinita, Eliseo hina quwachun atinita, Eliseo hina quwachun atinita, Eliseo hina ati, ati, atita munani, turiñañay, atita munani, Señor, atinikita quway taytallay, ati maskaqmi munani kay sumaq huñunakuy. Chaynalla hinalla. Aleluya, gloria al Señor. Ñuqanchikpa michiq ñawpaqman, gloria a Dios. Dios, Cristo en causa. Atita, atita, haykan atita munanchis. Poder del cielo, aleluya. Cristo vive. Es necesario llenarse del poder de Dios. Hinachu manachu. Haykan atita muna, aleluya. Atita quway taytay. Gloria al Señor. Preparacamuchon especiales, haychu listuña especial zona 99 Cora Cora. Ñachu listuña kashan? Maypi kashan? Cora Cora. Un coro, ¿ya? Cora Cora, hinaman especial de la iglesia de Andahuaylas. Andahuaylas, pues preparacamuchonña, ¿ya? Haykumunankupa, gloria al Señor. Takiykusunchis kay aleluya coro más kay Diosta llapan yachan chaytaqa riki hasta castellano rimaqkunapi yachanmi chayta más kay Diosta, aleluya. Chayqa kuyapayaykuspay chay takirusunchik, gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Amén, wayqi. Tukarparimi, Dios taytanchis, aleluya. Más kay Diosta kawsashaspallaraq wañuspaqa manaña atinkiñachu. Gloria a Dios. Más kay Diosta, más kay Diosta, kawsashaspallaraq más kay Diosta. Más kay Diosta, más kay Diosta. Gloria. Suyasqannispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki. Santo. Suyasqannispaykita punku wichqakuptin hawapi qipanki. Más kay Diosta, más kay Diosta, imatataq ruwasaq? Imatataq ruwasaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñipan salvo kallanki. Sunquykiwan iñipan salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñipan. Iñiy Señor Jesucristo kuna. Iñiy Jesucristo kanaykipaq. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Aleluya. Amén. Ñuqanchikwan especial de la zona 99 Cora Cora. Tiyaykuychis wayqipanaykuna uyarisunchis. Gloria a especial. Dios, aleluya. Amén, Dios le bendiga. Dios le bendiga, hermanos. Amén, Tayta Dios, amichasunkichik wawqipanikuna. Amén. Sapankakis Tayta Dios, amichasunkichik kay hatun huñunakuypi. Amén, hinallataq kay horaspi napaykukuni. Michiqninchis Esther Castillo, hinallataq llapallan michiqkunata, llapallan wawqipananchikkuna entero Haqayacucho, Huancavelica, Apurímac enteromanta, ari huñurusqa kaypi kachkanchik Tayta Diosta yupaychaykunanchikpaq. Amén. Amén, gloria a Dios. Gracias tamukuni kay qoykuniku Tayta Dios hatun bendición qoykuwanku kay punchaw payta yupaychaykunaykupaq. Amén, hinallataq napaykuyta chaskiykuchu, chaskiykuychik, michiqniyku zona 99 pi Víctor Tocas, amén, Reyes, pay ari umallwachqanku haqay Cora Cora, zona 99 pi, amén, Tayta Dios, aleluya, ari yanapawachkanku Tayta Dios, ari sumaqta bendeciykuwachkanku, hermanos, gloria a Dios, amén, chaymi kunan kaypi katarikuchkaniku, huk grupo hamuniku haqay Ayacucho lawmanta, taytanchis qamkunawan sumaqta, sumaq Tayta Diosninchikpaq sumaq sayninchik chaskiykukuq. Amén. Kunan taytanchisman yupaychaykusaqku huk takiwan. Gloria a Dios. Amén. Dios. Aleluya. Oh, vive, aleluya. Cristo kawsan. Amén. Mientras preparamos la iglesia de Andahuaylas, aleluya. Sayarikusunchis, takisunchis Dios taytanchikman. Ama pisipasunchu, aleluya. Chayraymi qallarishan kay fiesta. Taytan saminchasunki wayqiy Manuel Arango, aleluya. Amén. Diospa qillqanta willan paypas quechuapa Canto Grande llaqtapi. Esposanpas chaypi tarikun. Dios te bendiga, panay, aleluya. Amén. Takiykusunchis, mientras Andahuaylas llaqta pasamunqa iglesia especialninwan. Takiykusunchis kay coro, aleluya, uraykamushan, yanapaykuwayku, aleluya. Vamos. Uraykamushan, uraykamushan, aleluya. Diospa atiynin. Uraykamushan, uraykamushan, uraykamushan Diospa atiynin. Llaqtan mañakuqtinqa munasqanta ruwanqa. Uraykamushan Diospa atiynin. Uraykamushan, aleluya. Uraykamushan Diospa atiynin. Santo. Dios Taytan qhawashan, mana allin ñanpi puriyta. Dios Taytan qhawashan, mana ñanpi ñaya puriychu. Tawan taki. Mana allin ñanpi Ama purinkichu. Tukuyninqa wañuymi. Mana allin ñanpi ama purisunchu. Tukuyninqa wañuymi. Dios Taytan qhawashan, mana allin ñanpi puriyta. Dios Taytan qhawashan, allin ñanpi ñaya purisun. Dios Taytan qhawashan, mana allin ñanpi puriyta. Dios Taytan qhawashan, allin ñanpi ñaya purisun. Aleluya. Diosmi qhawashan mana allin ñanpi puriqta. Allin ñanpi purisun wayqi panaykuna. Amén. Tiyaykuychis, samaykuychis, Iglesia Andahuayla ñuqanchiswan especial taquykunqaku Diospaq. Dios Tayta bendiciunkichik ñañay turillay kay temprano saludamiykichik llapallaykichikta, amén. Y saludanita sierva Esther Castillo, y kay altarpi llapallan michiqkunata chaskiykuchikta saludo de Pastor Noé de zona Andahuaylas. Huk hatun saluduta mandamusunkichik siervo del Señor, Pastor Noé Ware, amén. Y ñuqaykupas huk especial alabanzataya Dios Taytaman yupaychaykusaqku ñañay turikuna. Gloria sea el nombre de Jesús. Apu Diosninchikta yupaychallasunchik, Salvakuq Jesusta quwasqanchikmanta, Pachapi kachkaqta. Dios Santo. Sayarikusun, suyqpanikun, sayarikuy, hatarikuy, aleluya. Amén, gloria al Señor, kunanchi alaparimun. La parte más importante, Diospa qillqan uyarina, gloria al Señor. Kusisqachu kashanchu manachu wayqiypanay? Ama llakikunkichu, ¿ah? Ama muspasunchu, aleluya. Kaypin Dios Taytanchis kawsaq kashan, aleluya. Kay kamaya nuqapa, aleluya, kay bendición Dios Taytanchis quykuwan diriginaypaq. Kunan invitaykusunchis kuraq michiqninchista, sierva Esther Castillo, aleluya. Pay presentaykunqa qillqa apamuqta, gloria al Señor. Taytan saminchasunkichik. Aleluya. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, kunan punchaw, amén. Ima kusikuymi, ima kusikuymi rikukunchik kunan, kunan punchaw. Amén, napaykuni siervokunata. Amén, gloria al Señor, reverendo Nazario, amén. Aleluya. Y llapanta, pastor Gavino, pastor Aldo, aleluya, pastor Rogelio y su amada esposa Lina, y saludando también a los siervos del Señor de nuestra zona 110. ¿Cuántos se gozan, hermano? Aleluya, alabaychik tayta Diosninchikta, amén. Saludando también a nuestro presbítero, reverendo Jorge Huanca, aleluya, pero quiero saludar al pastor, aleluya, al pastor Manuel Cárdenas, su amada esposa Liliana, amén. Aleluya, al pastor Urbano, Daniel Urbano de Villahermosa. Gloria a Dios, qué lindo, muchas gracias por su compañía y nuestro pastor Dickinson, amén. Aleluya, con nuestra siervita Juana, gloria a Dios. Amén, saludando también a nuestro supervisor, reverendo Luis Mesa Bocanegra, gloria a Dios. Aleluya, su amada esposa Virginia, a nuestros oficiales, a nuestro amado pastor Rodolfo González, y aleluya, y a todos los siervos del Señor que nos han visitado, gracias a Dios, representando casi a todo el Perú, amén. Al ir representando a Ayacucho, Dios le bendiga, al Cusco, aquí, gloria al Señor, a Purímac, gloria al nombre del Señor, y aquí están del Pauca, del Sarasara también y de Huanta, amén, de Cusco hay varios obreros ahí, aleluya, y también de Lima está Canto Grande, Dios le bendiga, mis amados hermanos de Canto Grande, ale de Cerro Candela, Dios le bendiga, amén, Cerro Candela, bienvenidos, ale, es el primer día, aleluya, pero están llegando los hermanos, pero seguramente que en la noche, aleluya, esto va a ser más fuerte, pero aquí estamos con la presencia de Dios. Kaypim kachkanchik, Señorninchik Jesucristopa hayllanpi. Amén. Kusisqa. Aleluya. Hinaspapas kay redes sociales nisqan ukumantam hamuchkan achka achka saludukuna, napaykuqkuna. Amén. Haykam kusikunkichik. Nos saludan por las redes. Dios les bendiga. Amén. Este es el amados hermanos y todos los oyentes, todas las personas que están, amén, en sintonía. Esta es la fiesta de los quechua hablantes. Amén. Aleluya. Y nos perdonan si de repente no vamos a hablar el castellano por hoy día ni mañana aquí en San Pablo. Amén. Kaypiqa quechuallata yachanchik kunan, kunan. Amén. Aleluya. Haykam quechuata yachankichik, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya. Y los quechua hablantes están en todo el mundo, hermano. Dios me ha bendecido visitar a muchas naciones de este planeta y donde he ido he encontrado quechua hablantes. Mayrisqaypim tarimurqani runasimi rimaqkunata. Imayna kusikuymi tarikanakuy wak Europa lawpi runasimi rimaqkunata. Aleluya, Suecia lawpi, Estados Unidos chaykunapi runasimi. Kunanpuni kachkanku Estados Unidos lawpi qawamuchkanku runasimipi. Kusi kusisqa, paykunaqa munanmi kay runasimipi Diosninchikpa qillqanta. Imayna llaqtanchikkunapas munan runasimipi Diosninchikpa qillqanta. Amén. Así que qamkunaman kachun allin chayaytam chayaykamuykichik. Bienvenidos, bienvenidos, amados pastores. Aleluya, siervos del Señor, bienvenidos. Amén. Pueblo de Dios quechuapi, bienvenidos. Allin chayaytam chayaykamunkichik. Amén. Aleluya. Y saluduta apachimanchik Tania Zaire, Hilariango, Luisa María, Teodora López, Tayta Dios aminchasunkichik llapaykichikta, Valeria Cruz, Betty Aquino, Tania Zaire, Quechua rimaqkuna, Elizabeth Mayra, Valerio Cruz, Pedro Pedro Cuadros, Huancavelica lawmanta, Tayta Dios saminchasunkichik. Kunan tuta achka llaqta hamunqa Huancavelicamanta, amén. Fiorella Santos, aleluya, llaqta masinchikkunan kusisqallaña kachkan ñuqanchikwan, amén. Saludamos también a Betel Televisión, a Radio Betel y también la radio de Huamanga, amén, que esté en vivo con nosotros, cuántos se gozan de Ayacucho, amén. Esa tierra amada por nosotros y por Cristo también. Haykam kusisqa, haykam uyarikuyta munankichik Tayta Diosta. Niykusunchik Tayta Diosta kaypim kachkanki. Haykam yachankichik kaypi kachkan Diosninchik. Yupaychaykusun Diosninchikman kaypim kachkanki. Qam paypas laduykipim kachkan Diosninchik. Aleluya, y requema vayase. Kawsankim papallay, Diosllay. Kawsankim, kuyaykim, yupaychaykim. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Taytay. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkan. Yupaychay, yupaychay. Cristo, kaypim kachkanki. Yo requema vayase. Tayta yupaychaykim. Yupaychaykim, yupaychay, Diosninchikta yupaychay. Runa simi rimaqkuna paymi hatun Dios. Paymi kawsaq Dios, manan kanchu Dios. Y recama baykile vayase. Wishullapa supayllapa mana allinta. Aleluya, glorificakuy papallaykuna. Gracias kachun qamman taytallay. Gloria a Jesús. Amén. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Kay 27, 27 años aniversario trabajando con el pueblo quechua hablante. Es maravilloso. Y aquí tenemos también al pastor Nazario de Urubamba. Amén. Gloria al Señor, que él será el portador de la palabra. Paymi apamuwasun ñañaykuna. Diosninchikpa qillqanta haykam kusikunkichik. Haykam mana paykunkichik kusikuywan. Amén. Gloria al Señor payman saqiykusaq kay lugarta. Amén. Adelante, pastor. Tayta Diospa siervon. Haykam kusikunkichik. Gloria al Señor. Jesucristo vive. Cristo causan. Gloria al Señor. Primeramente voy a saludar en castellano. Gloria a Dios. Amén. Señor los bendiga muchísimo en esta mañana, pueblo del Señor, pastores, sierva Esther, pastor Dickinson. Gloria al Señor, pastor Manuel, Señor lo bendiga. Pastores aquí en el altar, Señor lo bendiga muchísimo en esta hermosa mañana. Gloria a Dios. Ahora vamos a saludar en Jilatanaca. Gloria a Dios. No me hagan el sabotaje, pues. Sino. Gloria a Dios. Aleluya. Está bien, quiero saludar. De repente hay un Jilatanaca, ¿no? Por aquí. Dios Ampiqui. Dios Ampiqui, gloria al Señor. En Dios Ampiqui quiere decir Dios te bendiga. En Aymara, ¿ya? Jilata, Cuyaca. Digan pues amén. Hermano, hermana. Bueno, seguimos. En quechua ahora. Dios ninchi saminchasunki, munasqa wawqipanay. Ahí sí aplauden, gloria a Dios. Gloria a Dios. Bueno, gracias, sierva Esther. Ñuqapaq hatun privilegio que hay lugar man, gloria al Señor, chaykamuyku. Verdad que nunca, nunca pensarán dicho que hay quechuapi predicayta. Aunque rimani, ¿no? Pero a veces ninchis nuqa yachani, pero mana parlayta atinichu. Es la clásica, ¿no? Siempre, ¿no es cierto? Sierva Esther nin, rimanki, dice. Hace años, hermanos, me dijo, quechuata rimayta yachankichu. Entendine, pero mana parlanichu. Rimanki, dice. Ya. Invitasayki, ojo, aniversario man hace años ya. Y bueno, hamuni, ¿no? Chaymanta, kunankama, pero tiempo, bueno, hermano niwan, mayta ripurqanki, mana rikuykichu tiempo. No, nuqaqa wañupurañachaniki. Mana sino Dios apawan haqay Aymara lugar anchaypi trabajaymunku como 5 años. ¿No? Pisqa wata. Amén. Chaypi Dios ninchis, hermano, mastaraq yachachimuanchis, yachachimuan nuqata. Amén. Kay obra, gloria al Señor, obra del Movimiento Misionero Mundial, munakuyta, porque paykunapas, ¿no es cierto? Nuqanchis hina Diosta munakuyantaq. A veces ningo, ¿no es cierto? Aymarakuna, millay runa, mana, paykunapas sunquyuqmi. Paykunapas munakunmi Diosninchista, hermanos. Amén. Y verdad que nuqapaq sasa chay lugarmanta lluqsimuy porque paykunawan allinta nuqa, ¿no es cierto? Amistad ruwarquni, pero hermano. Mana parlanichu aymarata, pero aleluya, hemos aprendido a trabajar, pero, hermano. Amén, hermanos. Amén, amén. Y hemos llegado a amarlos. Llapa sunquywan, hermanos, munakuyku llaqtata, ¿verdad que? Uquncha niwanku, llipunkin kay llaqtamanta, waqaspa lluqsimpuni, hermano. Porque no, may llaqtapi chayanchis hina trabajanchis, llaqtanchispi hina, ¿no? Llapa kallpanchiswan, llapa sunqunchiswan. Amén. Hina Dios, hermanos, munay obrata chay Aymara lugarpi Dios ruwayku. Hina kunan Dios taytanchis apamuwan kay Cusco laruman. Ahí está más bien quechua dulce como la miel, ¿no? Cristo vive para siempre. Amén. Napaykuni, amén, hatun michiqkunata, nuestro amado pastor reverendo Luis Mesa Bocanegra, supervisor de esta obra aquí en el Perú, a los oficiales, gloria al Señor. Hinallataq napaykuni kay horaspi, kay Urubamba llaqta, wawqinchis, pananchiskuna kay horaspi uyarimusyan. Amén. Esposaytapas, gloria al Señor, mana hamuyta atinchu porque, aleluya, wawaykuna estudiashan. Gloria al Señor, entonces un poco difícil, ¿no? Pero qankunaman hatun napayta apachimusunkichis. Cristo vive. Kunan diga Señor Diospaq qillqanta qhawaykusunchis. Yachaykusunchis, Primera de Samuel, capítulo 14. Jesucristo vive. Primera de Samuel. Yupaychasun Dios taytanchista. Yupaychay, yupaychay. 14, 25. Gloria al Señor. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Dice, Hinan paykunaqa pipas mikurqanchu hinan paykunaqa. Aleluya. Charaykuna sacha sachapi waqruyuq miski kashkamun sacha sachapi. Aleluya. Haykuy kaqtinmunmi mil miski hina huk hinaraq lluqllarimusharqan, manataq pillapas malliykurqanchu. Juramentuta, aleluya, manchakusqankurayku. Jonatantaq ichaqa mana uyarirqanchu taytanpaq jurachisqanta. Chaymi payqa, gloria al Señor, aleluya, tawnanpaq puntanwan apaykurqan, aleluya, mikuykurqan, no? Chayraymi kallpanpas kasharqan, no? Chaymantaqa huk runa nirqan, taytaykiqa soldadokunatan jurachirqan, ama pipas imayatapas mikunanpaq. Amén, hermanos. Mañakusunchis kay horaspi. Gloria a Dios. Padre, Dios taytay kay horaspin chimpaykamuyku qayllaykiman. Dios niy, ñawpaqaykipin kashayku. Yachachiwayku kay horaspi. Simiykuta kichariy. Kay palabraykita parlaykuwayku. Munaykun kay horaspi. Kay palabrayki uyariyta. Dios niy. Kay horaspi kay simiyta, kay sunquyta. Aleluya, qanman quyki. Qan ya nuqaq chawpiyta, kay wawaykikunata rimapayay, parlapayay. Gracias Dios taytay. Qanman kachun gloria. Alabado sea Jesucristo. Amén. Amén. Tiyaykusunchis munasqa wawqipanay. Gloria a Dios. Munaqmi munay kay lema, ¿no? Gloria al Señor. 27 aniversario. Aleluya. Allintan takyananchis. Usayananchis. Aleluya. Amén. Imayna kaqtinpas. Imaynatataq nuqanchis sayasun. Gloria al Señor. Manan sapa unchay, amén, fisicata ruwaspachu, sino kay palabrata allinta, amén, creenanchis, iñikunanchis. Cristo vive, hermanos. Chay kay unchay parlasunchis, wawqi panay, gloria al Señor. Allinta takyananchispaqqa, aleluya, allin mikhusqan kananchis. Amén. Allintan mikhunanchis. Manan nuqanchis nisunmanchu, bueno, gloria al Señor, nuqaqa, aleluya, kallpayuqmi kashani, sichus mana nuqanchis mikhusunchu. kay palabrata hina. Chaymi necesario kay unchaykunapi kay palabrata uyarikunanchis. Imataq kaypi pasarqan? Kaypi pasarqan, ¿no es cierto? Bueno, yachanchis hina Israel huk reyta munarqan. Reyta munayku, huk reyta, wakin nacionkuna reynin kan. Noqaykupas munayku. Cristo vive. Profeta Samuel nirqan, pero imaynataq qankuna huk reyta munankichis, manachu? ¿No es cierto? Haqay pachapi huk Dios kan, paymi noqanchista, aleluya, kallpachawanchis, mana, waqawari haqay nación, haqay nación, payñinku kan rey, noqayku munayku. Bueno, Dios nin, qoya reyta. Jesucristo vive. Hina, ¿no es cierto? Dios qorqan huk reyta, hinaspan kay reyqa, ¿no es cierto? Gobernayta qallarin. Aleluya. Huk watataña, iskay watataña. Hina Dios nin huk unchay, ¿no es cierto? ¿Sabes qué? Qanwan huk pactota ruwasaq. Samuel nin, haqay lugarpi suyawanki, porque kunanmi, ¿no es cierto? Qanman Diosman entregasayki. Aleluya. Hinaspa profetarin, o perdón, mana chayanchu, ¿no? Pero ya rey chaypiña. Pay desesperakun, dicen, mana chayamunchu kay profeta. Porque pay, ¿no es cierto? Presentanan karan Diosman huk sacrificiota. Hina, aleluya, mana chayamunchu, hinaspan soldadokuna iskapayta qallarin. Pasapun, imanasmi, imanasaqta. Aleluya. Bueno, noqapas reyma kani. Noqapas atiyniyuq kani. Poder en la sangre de Cristo. Hinaspa chay rey, ¿no es cierto? Aleluya. Chay sacrificiota ruwarqun. Ya está, listo. Problema solucionado. Hinaspa chayamun profeta. Imata ruwanki? Bueno, de qan demorakamunki, pues. Maypi kanki. Mira, ima horasña. Qhawari runa ripushan soldadokuna, manaña kanñachu. Haqaypi enemigokuna suyashawan. ¿Ah? Viday huk peligropi. Imanaqtintaq mana chayamunkichu? Mira, noqa suyashayki. Alabado sea bendito Dios. Hina umanta, ¿no es cierto, profeta? Hanata kuyurichin hina, mira, kay unchaymi Dios tayta. Qampaq karan huk hatun bendición. Pero qan actuanki, anin, mana allinta. Chaymi Dios hukta akllarukun. Chaymi Dios hukta maskarukun. Porque mana qan kasukunkichu Diosta. Mana qan Diosta uyarinkichu. Munasqaykita ruwanki. Kay unchaymi Dios qanta, amén, wikch'upusunki. Cristo vive para siempre, hermanos. Chay unchaymanta haqay rey, gloria al Señor, ¿no es cierto? Mana allinta ya purerqa. Imatataq kay rey ruwarqa? Huk unchay, ¿no es cierto? Maqanakunku soldadokunawan. Aleluya. Chay filisteo, chay enemigonkunawan. Hinaspa kay rey imata ruwan, ¿no es cierto? Chay soldadokuna batallan, maqanakun, maqanakun, gloria al Señor, maqanakuspa allpa esto kallpayuqchu quedanchis. Mana kallpayuq, ¿no es cierto? Aleluya. Trabajanki hina, gloria al Señor. Kallpata necesitanki. A su nombre, gloria. Amén, amén. Purinki hina, unuta munanki. Trabajanki hina, mikhunata munanki. Kay soldadokuna, ¿no es cierto? Amén. Huk hatun batallata logramusharan, pues. Maqanakunku enemigonkunawan hinaspataq sayk'urunku, pues, maqanakuspa. Jesucristo vive para siempre. Sayk'usqaña, ¿no es cierto? Amén. Chaypi samarinku. Aleluya. Chay sacha sacha kashan chaypi, ¿no es cierto? Samaspa. Chaymanta, hermano, miel. Miel, aleluya. Sutumusharan chaypi. Phawarisharan unu hinaraq miel. Cristo vive para siempre. Aleluya. Hina soldadokuna, ¿no es cierto? ¿Ah? Yaraqaspa, sayk'uspa, unumanta ch'akispa, imaynataq qan kanki? ¿No es cierto? Unuta qhawarinki. ¿Sí o no? ¿No es cierto? Sayk'usqa, sayk'usqaña kashan. Ay, chay unuchata uqariyman wey. Pero mana qullqi kanchu, ¿sí o no? Soldadokuna hina. A su nombre, gloria. Sayk'usqa, pero mielta rikun hina. Wow, chay mielta mikhuruyman, ¿no? Cristo vive para siempre. Chay mielta mikhuruyman. Pero rey se nirqan, manan pipas unutapas tomanmanchu, mikhunatapas mikhunmanchu, ¿no es cierto? Imanaqtin hasta nuqa chay enemigokunata vengarukunaykama. Mana pipas mikhunmanchu. Hinapataq soldadokuna manchasqalla chaypi tiyaraykusanku, sayk'usqa, yaraqasqa, ch'akisqa, a su nombre gloria. A su nombre gloria. Aleluya. Aunque chaypi, hermano, amén, ñawpaqinpi, chay sacha sachapi kasharan, hermanos, huk misk'i miel. Aleluya. Pero rey nirqaña, manan pipas mikhunqachu. Pichus mikhurunqa, ¿ah? Wañuchisqa kanqa. Cristo vive para siempre. Pichus mikhurunqa, ¿no es cierto? Chay mielta hina wañuchisqa kanqa. Aunque yaraqaymanta, ¿no es cierto? Soldadokuna, pero mana pipas mikhuyta atirqanchu porque nirqan mana wañuyta munanichu. Y así que, ¿ah? Aunque yaraqaymanta, pero, ¿no es cierto? Aguantakunanpi porque mana, amén, mana wañuyta munaspa. Porque ajinata profeta nin, pichus mikhunqa chayta ya sabes. Soldadokuna, mana kallpayuq. Alabado sea bendito Dios. Mana fuerzayuq. Chaypaq churin karan, ¿no es cierto? Allin soldado. Ima sutin? Jonatán. ¿Sí o no? Chaymi, ¿no es cierto? Chayamun porque mana chay horaspi karanchu, ¿no es cierto? Kay profetaq churin o reypaq churin. Hina chayamun hina. Amén. Soldadokuna llakisqalla, chay uyankupas triste. Cristo vive para siempre. Hina pay qhawarin chaypi, ¿no es cierto? Huk mielta hina rin. Wow, qué rico. Hina restaurante, ¿no es cierto? Chay mielkunaman hinata nayku hinapataq, ¿no? Mikhuykun, wow, qué rico, aleluya. Cristo vive para siempre. Hina soldadokuna qhawan, ¿no es cierto? No. Aleluya. Manachu kay miel mikhunkis, imanaqtintaq mana mikhunkischu? Mikhuysiyá. Manachu nuqa ñawi kicharisqa, kicharirqukun kaymanta mikhurquni hina? Porque palabra nin, ¿no es cierto? Maypachachus kay, aleluya, Jonatán mikhuykusqa, ¿no es cierto? Mielta hina ñawinsi kicharirqukusqa. Porque manañas allintachu rikusharqan, porque a veces sayk'usqa, hermano, mana kallpayuq, uno imaymanata, ¿no es cierto? Ruwanki hina, a veces hasta desmayashanki hina hina, mikhuykuspa, wakmanta kallpayki kan. Hinachu manachu? Wakmanta, ¿no es cierto? Allinta qhawarinki. Hinaqa Jonatán wakmanta allinta qhawarirqusqa, kallpayuq, ¿no es cierto? Almin, allin kallpayuq kutirusqa. Wow, allin kallpayuq yaw. No, mana kallpayuq chayaramusqa chay, ¿no es cierto? Soldado ladunkunaman hina kunan allin kallpayuq. Aleluya. Hoy, allinmi kunan kashani hoy. Mikhuysa wawqiykuna. Imanaqtintaq qankuna? Mana, mana, mana. Mikhuykumanchu. Imanaqtin? Alabanza al Señor. Papayki nin, pichus, ¿no es cierto? Chayta mikhunqa, hina wañuchisqan kanqa ninmi. Cristo vive. Hina mikhuychis qamkunaqa. Yanqan chay papayqa, ¿no es cierto? Kay soldadokunata mana mikhuchinchu. Maytaña vencesunman karan enemigonchiskunata. Maytaña, ¿no es cierto? Amén. Aleluya. Chay enemigokuna vencesqa kanman. Ya mikhuychis. Soldadokuna mikhuykun, hermano. Cristo vive para siempre. Ñuqanchispaq, hermanos, imatataq chay miel significa? Aleluya. Takinchis huk munay takichata, ¿no es cierto? Qillqallaykin Dios taytay. ¿Qué dice? ¿Ah? Miel mantapas. Imayna? Más miski. Miskichu kay palabra, manachu. Alabado sea Dios. Haqay Huancavelica, ¿no es cierto? Ladope vendinco bastante mielta. Cristo vive. Hayka Huancavelicamanta kasankichis. Ahí está. Yo rikuni Huancavelica manta miel, miel. Miskichu miel, no manachu. Haykaman gustasunkichis miel. Ahí está. Pisillama, ¿no? Cristo vive. Pitaq niwa mana ñuqaman miel gustawanchu. Miskiriki. Pero dice que hay palabra más, más miski chay miel mantapas. Aleluya. Chay miel se riki, ¿no es cierto? Sí. Aleluya, chay abejita. Amén. Maymantataq chay mielta urqun. ¿Ah? Azucarmantachu. T'ikachamanta, ¿no es cierto? Chay t'ikachaman waykun hina urqun chaykunata. Cristo vive para siempre. Chay miel allinse, hermanos. Allinse unquypaqpas. ¿No es cierto? Hampis chay miel. Sichus chay mielta mikhurunki, kallpayuqsi kanki. Y yapa, ¿no es cierto? Allin yuyayniyuqsi kanki. Ima unquykunatapas hampinse chay miel. Ninse ya, ¿no es cierto? Chay Huancavelicapi bastantita qamkuna chay abejakunata uywankichis. Cristo vive. ¿No? No, Cuscopi rikuni chaypi. Miel de Huancavelica, miel de Huancavelica. Uy, qué tremendo. Más fino será, ¿no? Bueno, gloria al Señor. Entonces, hermanos, Diosninchis niwanchis kay palabraqa anchay hinan. Ñuqanchis nisun, hermano, manan nisunchismanchu, ñuqaqa sayashani porque ñuqaqa, ¿no es cierto?, allinta físicata ruwani, ñuqaqa mikhuni allinta mikhunata, chaymi. No, sichus ñuqanchis mana kay palabrata sunqunchispi allinta waqaychasunchu, manan sayayta atisunchu. Imaña kaqtinpas, ¿no es cierto? Sasachakuña kaqtinpas, hermano. Aleluya, qunqarisunmi. May, ¿no es cierto?, kay unchaykunapi, amén, wawqinchiskuna, paranchiskuna qhipaman kutirin. Ahí está, kunan waqmanta haqay machaypi, burjukunawan, problemakunapi. Imanaqtin? Mana ya kayta, kay palabrata allintachu mikhuykun. Maña saboreaykun. Chaya munasqa wawqipanay, uyarikusanki kay tutamantampi. Aleluya. Kay sunquykipi waqaychay kay palabrata. Ama ya, gloria al Señor, ari, movimiento mandan kani, mana. Importante kay palabra sunquykipi kanan. Sunqunchispi kanan. Ama wikch'uychu, hermanos, chaykunaman imata hina. Sunquykipi waqaychay. A su nombre, gloria. Hayk'ataq, hermanos, amén, hanaq pachaman chayta munankichis. Aleluya. Facilchu. Facilchu, wawqipanay. Pitaq ninman, facilito. Ñuqa ya está cercallana kani. Ya está ñuqa ganarusaykiña. Cristo vive para siempre. Ni pastorkunapa nisunmanchu, ¿no es cierto? Ya ñuqa pastor kani, ya está, ya. Ya está cielo segurasqaña. Aleluya. Huch'ullaña faltasaban, mana nisunmanchu. Porque, hermano, sapa unchay, aleluya, maqanakuchanchis saqrawan. Hayk'aq maqanakusankichis? Sapa unchay saqra, hermanos, amén. Guerrata ruwashawanchis. Guerrapi kasanchis, hermano. Aleluya. Pero imaynatataq ñuqanchis, ¿no es cierto? Sagrata, aleluya. Amén. Atipasun. Kallpaykiwanchu. Aleluya. Yachayniykiwanchu. Cristo vive. Mana. Diospaq atiyninwan. Diospaq Santo Espiritunwan. Diospaq palabranwan. Jesucristo vive. Aleluya. Kay palabrawan, hermanos, atipasunchis sagrata. Chaymi kaypi, hermano, aleluya. Kay palabrata mikuykusanchis. Alimentaykusanchis allinta. Chaypaqmi kay huñukuy. Manan kayta hamunchis pasaqtachu. A ver, imaynan chay sierva Esther, imaynata templota construyen, dice, ¿no? A ver, qhawaramos, mana chaymanchu hamunchis. Sino mastaraq, amén, munanchis, aleluya, kay mielta mikuykuyta. Kaypiya mikuykuy, wawqipanay. Mikuykusunchis kay palabrata. Hina, amén, aleluya. Waqmanta, gloria al Señor, aleluya. Kallpayki kachun. Ñawiyki kicharikuchun. A su nombre, gloria. Hinaspan, gloria al Señor, Diospaq obranta ruwayta atisunchis. Sichus qan, gloria al Señor, aleluya, mana mikunkichu kay palabrata, hina, hermano, manaña imatapas rikunkichu. Cristo vive para siempre. Amén. Mana ñawiyki, ¿no es cierto?, rikunkañachu peligrotapas. Chaytaq ninku, ¿no es cierto? Ari, aleluya, ahinalla, ahinalla. Chaytaq chay kay Saúl, ¿no es cierto? Chay runakunata prohíben, chay soldadokunata nin, mana, mana, mana pipas mikhunchu. Ah, maqanakuysi. Chay churin chayamuq hina, imaynatataq kay soldadokuna maqanakunman mana kallpayuq? Imaynatan kay soldadokuna, ¿no es cierto? Amén. Vencinman enemigunta, sichus mana mikhunchu, mana kallpayuq. Atisunmanchu, hermanos. Palabra niwanchik, ¿no es cierto? Manan kallpaykiwanchu. A su nombre, gloria. Manan yachayniykiwanchu. Manan atiyniykiwanchu. Sino piq atiyninwan, Chuya Espíritu Santo. Chuya Espíritu Santo atiyninwanmi, aleluya, sagrata atipanchis. Sichus qan ninki, ¿no es cierto? Nuqa yachani, nuqa kay hina kani, nuqa ejércitoman waykuni, kaypi yachani, nuqa saqmayta yachani, nuqa cabezazo quyta yachani. Imapaq chay walin? Cristo vive para siempre. ¿Ah? Nuqa haqay artes marcial nin anchaypi por si acaso practicamuni, ¿no es cierto? Imayna maqanakuyta, chaywanchu maqanakunki, amén, a diablowan. Ah, por si acaso, diablo. Ah, maqanakuyta munanki yapi. A ver. Aleluya. Churakuy chay cinturón nin anchayta, a ver si diablo escapanka. Cristo vive para siempre, hermano. ¿Ah? Pero sichus qanta qhawarisunki nuqanchista rikuwasunchis, hermanos, amén. Aleluya. Uj chiqaq qharita, chiqaq warmita. Dios manchakuq, hermano, qharita, warmita. Chiqaqtapuni sunqunpi, amén. Kan iñikuy, munakuy, Diosta munakun. Entonces diablo nin, manan kayqa, aleluya, Diospaq wawanmi. Chayqa, aleluya, juntan kashan chuya espirituwan, manan atisunchu. Hinan saqrata, hermano, kutirichisunchis. A su nombre, gloria. Amén, amén, hermano. Chaymi kay unchay, gloria al Señor, hamunchis kaypi. Mikuykuy kaypi, aleluya. Diospaq palabranta, wawqipanay. Amén, hermano. Waqmanta chaymanta kutirisunchis, haqayman nisunchis, aleluya. Diablo, kaypin kashani. Kaypin Dios Tayta nuqawan kashan. Amaña, gloria al Señor, qan mana munanki chaypas, Dios Taytaq atiyninwanmi atisaq yanapa atipasayki. Cristo vive. Amén, amén. Chaypi palabra nin, hermano, gloria al Señor. Aleluya. ¿No? Ñawinki charirqukusqa. Aleluya. Allinta qhawarirqun. Ah, kallpan kutirqamun. Qué lindo, hermano. Qué lindo, qué precioso. Hinaqtin, hermano, wakmanta pay, aleluya. Kunanqa, amén, kallpaymi kan. Kallpayuqmi kashani. Aleluya. Wakmanta risun chay emignukunawan maqanakusun. Amén, amén. Aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Nillantaqmi, hermanos, gloria al Señor. Haqay. Primera de Corintios. Aleluya. Capítulo 14, verso 20. Kaypi nin wawqiykuna, panaykuna, amaya wawa hinalla kaychischu, wawa hinalla piensaychischu. Cristo vive para siempre. Wawakuna, ¿no es cierto? Imaynata piensan? ¿Ah? Pukllayllapi. Un rato, ¿no es cierto? Amén, wawakunapas piñakunku. Amaya wawa hina kaychischu. Sichus qam wawa hinalla kashanki, mana yachankichu kay palabrata. Imaynataq, hermano, amén, hanaq pachata chayasunchis. Cristo vive para siempre. Wawqiy panay, kay horaspi, amén, qamkunata niykichis, amaya wawa hinalla kaychischu. ¿Ah? Wawa hinalla qam piensashanki. Wawalla, wawalla. Aleluya. Hayk'aqkamalla wawalla, wawalla kanki. Hayk'a wataña kay iglesiapi kashanki. Iskay watallaraq. Kinsa watallaraq. Kinsa wataña. Cristo vive para siempre. Mana sunquyki, ¿no es cierto? Takyanchu chaypi. Imanaqtin. Hayk'aqkamataq wawalla kanki. Alabado sea bendito Dios. Imanaqtintaq wawalla kashanki. Amén, manara allintachu, ¿no es cierto? Kay palabrata. Amén, gloria al Señor, mikhunki. Lichillata munakusanki. Lichi. Beberón. Imaynataq kayri? Pastora Esther, imaynataq? Imaynata p'achakusaq? Imaynata purisaq? Imana ruwanay? Imata ruwanay? Cristo vive. Allintachu ruwashani manachu? Wawaya, wawaya. Cristo vive para siempre. Mana ajina kasunmanchu munasqa wawqipanay. Aleluya. Ya madurananchis. Hayk'aqkamataq wawalla kasunchis. A su nombre, gloria. Aknatachu Diosninchis tariwasun. Aknatachu, ¿no es cierto? Diosta suyashanchis. Suyashayki Diosnin imaynata. Aleluya. Phiñakuspa, mana cultuman hamuspa, mana yanapakuspa, imamantapas phiñakun. Bueno, pastora nishuta k'amikun, mana hamusaqchu. ¿Ah? Carnal niwan, mana hamusaqchu. Cristo vive para siempre. Mana apoyasaqchu. Aleluya. ¿No? Mana hinachu. Mana sunqun kanchu. Mana munakuynin kanchu ninku, ¿no? Kay horata ninku, ¿cierto? Mana movimiento, mana munakuynin kanchu. Nishu duruta predicanku chaykuna. Cristo vive para siempre. Pero mana ya, hermano, nuqanchischu duro, sino que hay palabra. Que hay palabra duro. Porque Dios munan nuqanchis, hermanos, amén. Aleluya. Hanaq pachata, hermanos, chayananchista. Manan uj etiquetata churaykusun kaypi, bueno, Movimiento Misionero Mundial. Ya está, soy del movimiento. Aknatachu Diosman chayasun. Aknatachu nisun Dios, nuqa kaypi congregarqani movimiento. No. Imatataq Diosninchis mañariwasun. Sunquyki, A ver, sunquyki. Imata ruwashanki. Alabado sea bendito Dios. Watan watan pasan wawahinalla kakushanki. Mana madurankichu hina. Mana chayta Dios munanchu. Alabanzas al Señor. Chaymi, ¿no es cierto? Amén. Kay palabrata mikunayki, hamunayki kay cultuman. Yachanayki mañakuyta. Yachanayki gloria al Señor, amén. Ayunayta. Chaytan munakunanchis. Sichus qam mana, hermano, escapanki ayunumanta. Escapanki vigiliamanta. Ayuno. Mana tiempo kanchu. Gloria al Señor. ¿No es cierto? Vigilia. Uy. Puño aysado. Está vive. Saiko sakasani. Aleluya. Hayk'aqkamata sayk'usqa kanki. Hayk'aqkamalla sayk'usqa, sayk'usqa. Agnatachu Diosninchis tarisunki. Agnatachu Diosninchis, hermanos, amén. Tarisunki sayk'usqalla. Hatarikuy wawqipanay. Kaypi, ¿no es cierto? Kay miel, kay sacha sachapi hina, ¿no es cierto? Pawarisian. Aleluya. Imaraqtintaq qan desmayashanki. Imaraqtintaq, amén, mana kallpawaq yanqallataña qan purisianki. Ay, ay, wañurusaq, mana kallpay kanchu. Desmayarusaqña. Aleluya. Urmasaqchu hina, urmasaqchu hina. Hap'iwaysi, hap'iwaysi, ¿no? Cristo vive. Aleluya. ¿No? Chaypi miel, kaypi palabra, ¿no es cierto? Phawarisha. Hinachu manachu. Sapa unchay kaypi, hermano. Sapa unchay kaypi palabra del Señor phawarisha Diospaq simin. Imanaqtintaq qanri ajina purisianki. Aleluya. Mikuyaya kay Diospaq palabranta. Hunt'aykuchikuy, hermano, Diospaq atiyninwan. Nishu problema, pastor. Nishu sasan kay kasqa. Cristo vive para siempre, hermano. Palabra nin, ¿no es cierto? Amén. Chay cheqaq valiente. Chaykunan, hermanos, hanaq pachata chayanka. Pero waqay, ¿no es cierto? Manchalikuna, p'inqalikuna. Cristo vive. ¿Ah? Mana kallpayuqkuna. Todo el tiempo, ¿no es cierto? Mana atikunchu. Ay, sasan, sasan. Maytaq Diosniyki. Cristo vive para siempre. Waqakusun ya. Hatari tutamanta, mañakuy, qunqurimanta. Waqasun Diospaq ñawpaqinpi. Cristo vive, hermanos. Ay, maninkitaq kay unchaykuna, mira, gloria al Señor. Hamun kay unquy. Wakinkuna, gloria a Dios. Mana culto kankachu. Ay, vacación. ¿No? Gloria al Señor. Por fin, mana kuna actividad ruwasunñachu. Cristo vive para siempre. Samasun. Poder en la sangre de Cristo. Manan, hermano, ñuqanchispaq samay kanchu, hermano. Amén, amén. Manaña, chay unquykunaña hamuqtinpa, ¿no es cierto? Templona wisq'akuqtinpas, wasinchispi templota ruwananchis, ¿sí o no? Chaypi ayunananchis, chaypi mañakunanchis, chaypi, hermano, mastaraq, Señor. Aleluya. Qanqa qayañan kashanki. Kaykuna paseashan porque qanqa qampaq hamunayki qayllallañan. A su nombre, gloria. Hinachu, hermanos, o no? Bueno, ñuqa kay provincia de Urubamba chaypi, hermanos, ¿no es cierto? Recién ñuqa chayani Urubamba, chayman hina. Amén. Aleluya, mana allintaraqchu riqsinakuni chay hermanokunawan. Hinaspa pandemia. Ahora, gloria al Señor. En primeros días, hermanos, radioman puririni, sapa unchay, sapa tutamanta, temprano, tardimpi. Gloria al Señor. Porque 15 días kanka, ¿no es cierto? Manam pipas lluqsinkachu. Chaymanta wak 15 días, así hermano, ¿no es cierto? Y no mana kapunchu imapas hermanos ahora. Imanasuntaq Imata mikusun? Wañupusuncha. Cristo vive. ¿No? Mejor haqayta risun haqay, haqay lugarpi chaypi kan chakrayapas chaypi hermanokuna hina chaypi no importa papayatapas mikusun. ¿No es cierto? Ya, o si no haqayta. Pero Dios nin manan kaypin kanayki. Hina chaypi quedayku hermano. Hina Dios, ¿no es cierto? Proveemos, hermano. Imachus necesidad kan, chayta apamun, aychata apamun, papata, matapas. Gloria a Dios. Aleluya. Pasaron kay pandemia, hermanos. Ñuqa niyman. Amén. Kawsashayku. Manan ni tuquyariykipaschu, ni unquywanpas kaykuchu, tranquilo. ¿Por qué? Porque, hermano, paymanmi, ¿no es cierto?, hap'ipakunchis. Paymanmi wajakunchis. Cristo vive para siempre. Tuta p'unchay paymanmi, hermanos, aleluya, wajakunchis. Porque palabra nin wajakamuway nispa, ¿no es cierto? Hina ima uyarisayki. Uyarikunchu Dios manachu. Qan ima niwaqtaq. Yo sé que ñuqanchis, ¿no es cierto? Cada uno testificación ñuqapis kayta rikurqani, kay apamuwan vecino y kajina, kayjina, gloria al Señor, hermano. Aleluya. Hatunchu Diosninchis manachu. Atiyniyuqchu Diosninchis manachu. Wañuchisunkichu. Aleluya. Amén, no amén. Imanaqtintaq kay unquykuna hamun? Hamun porque ñuqanchis yachananchis, hermano. Aleluya. Pipitaq ñuqanchis chiqaqtapuni, amén, confiasanchis. Diospichu, kallpanchispichu, trabajunchispichu, qullqinchispichu, porque alguien, ¿no es cierto? Wakinkuna qullqita chay bancopi achkata huñurunku. Ah, qullqiy kashan ñuqaqqa. Así que mana llakikunichu. Cristo vive. ¿Ah? Qullqiy ñuqaqa, ñuqataqa salvawanqa. Qullqiy ñuqataqa, el Señor, amén, hampiwanqa ñuqaqa, así que mana llakikunichu. Ay, mana qullqiyuq llakikuysi. Cristo vive para siempre, hermanos. Pero unquy hamun hinari. ¿Ah? Waqaspaña. Ay, ay, doctor. Doctor. Unqusqachu hina kashani. Umay nanawan. Parece coronavirus. A su nombre, gloria, hermano. Ujunchay uj hermanita hamun, ¿no es cierto? Vida hamun. Pastor, mañapuway ñuqapaq, mañapuway. Ima pasan? Haqay, haqay vecino wañurun. Haqay uj vecinoypas wañurun. Haqay uj vecinoy wañuyuriyantaq. Haqaypi wañusullantaq. Ay, ñuqa mana wañuyta munanichu. Cristo vive para siempre, hermano. Aleluya. ¿No? Hermana Nini, tranquila. Qan Diospi iñikunkichu. Ari iñikunin, iñikunin. Imanaqtintaq akina purishanki entonces? Loco hina. ¿Ah? Manachu Diosninchis, amén, manachu yachanki Diosninchis atiyniyuq kasqanta. Tranquila, hermanita. Ima loco hina purishanki? ¿Ah? Hichus qan Diospi iñikunki, ñuqanchispaqqa wañuy iman. ¿Ah? Kawsay. Ganarunchis. Qan, amén, amén, Señorninchis Jesucristopi iñikunki hina, wañurunki. Ganarunki cielota, ¿no es cierto? Ganarunki hanaq pachata. Cristo vive para siempre. Amén. Gananchis, hermano, manan chay manchakunaykichu, hermano, hermana. Aleluya. Kaypi amala manchakuqkuna kachanchis, hermanos. Manchakuqkunari haqallapi, mana, mana, contagiakuyman. Aleluya. Chaypiña, hermano, wasiykipiña, wisq'akuspapas igualmi unquchayamusunki. Ama manchakuychu. Dios nillaykin kani, ninmi Diosninchis. Imaña hamuqtinpis ama manchakuychu, ama llakikuychu, ama waqaychu. A su nombre, gloria. Amén. Hamunkañan, hermanos, aleluya, Dios ninchis. Apawasunchis haqay sumaq hanaq pacha lugarman. Cristo vive. Amaya wawa hinalla kasaychu. Kay unchaymanta ya, ¿no es cierto? Amén. Aleluya. Aleluya. Kallpata hapi. Mana hinata puriymanchu. Nisunmanchu, hermanos. Cristo vive para siempre. Cristo vive para siempre. Aleluya. Hebreos 5, igual. Que hay palabra ni llanta. Wakinkuna, ¿no es cierto? Yachachiqna kanan. ¿No es cierto? Obra piña kashanan. Predicashañanña, pero mana kayllapi. Haqay, haqay, haqay anexota kichamusu. Mana atiymanchu. Imata parlasaq. Mana atiymanchu. Cristo vive para siempre. Diospaq muñayninta suyasaq. Hayk'aqkama suyanki. Kunan ya Diospaq munaynin. Manachu qhawarinki imaymana, ¿no es cierto? Aleluya, kay kay hallp'a pachapi, hermano, sucedisha. Waqay, llaki. Hayk'aqtaq Diospaq, hermano, tiempun. Diospaq tiempunpi. Haqaypi, ¿no es cierto? Obra, aleluya, faltan obra. Almakuna, ¿no es cierto? Waqakamushan. Mana, mana rimanchu. Cristo vive. Mira kaypi rin, ¿no es cierto? Wakinkuna yachachiqna kanan. Pero mana yachachinallata munashan. Yachachiwaya, imaynan. Imayna, imaynataq doctrina. Cristo vive para siempre. Ah, amachu este pintakuna. Amachu rutukuna chukchata. Ah, amachu tusuna. Ay, ujunchi uj hermana nio. An manachu tusunaqa allin manachu mana mana allinchu. Pero tusurilla imataq. ¿Acaso tumashanichu? ¿Acaso machashanichu? Ah, tusuruña yanqa rallata ya. Física rurashami analla machayka riki, dice, ¿no? Poder en la sangre de Cristo. Hayka wataña iglesiapi kanki? Ya está, chunka wata hinaña. Hina manachu yachanki? Ah, manachu mana allin chayka? Mana yachanichu. Wawalla. ¿Sí o no? Wawa hinalla. Hayk'aqkama purinki wawa hinalla? Cristo vive para siempre. Machuya ya. Madura ya. Alabado sea Cristo. Kay unchaypi, hermano, ¿no es cierto? Dios tayta, aleluya, sapankata Dios waqasyan. Hatari, qhawari, mira, campokuna, haqay comunidadkuna, haqay Urubamba llaqtapi, hermano, faltan Calca también, ¿no es cierto? Aleluya. Kayllapi wakin nuspakushan, puñukushan, tardikama, tranquilo trabajowan, pauchanta chaskikun, tranquilito, gloria a Dios, aleluya. ¿Ah? Mana sunqunpi kanchu ima llakikuy. Aknallachu kanki. Cristo vive para siempre. Sapa uncha kaypi, ¿no es cierto? Amén. Palabra, palabra lluqsimushan. Pero mana qan igualla. Kay palabra ni. Hayk'aqkamataq wawalla, wawalla. Aleluya. Manachu qan yachachikuqña amén kashawaq. Hayk'aqkama wawa hinalla purinki. Cristo vive para siempre. Aleluya. Hatarisun ya. Hatari munasqa wawqipanay. Diosmi atiyta qusunki. Sapanka uñinchisman Diosmi atiyta quwasunchis, hermano. Cristo vive para siempre. Hinan ñawiyki qhawarinka. Hayka alma, ¿no es cierto?, chinkaypi purisian, mana allinta ruwaspa. Chaymi kay palabrata mikunanchis, mikunanchis, mikunanchis. Amaya uyarikuylla uyarikuqchu, sino, hermano, kay palabrata uyarikuspaqa, hermano, sunquykipi ya, gloria al Señor, takyachiy. Wakin uyarikun, uyarikun, ari, ari, ahinan, cheqa, cheqa, ahinan. Pero, hermanos, amén, lluqsirqapun kay Diospaq wasinmanta, qunqarapun yapanta. Oye, ima nirqanmi? Ima nin? Miel ninchu? Ah, miel tarantirukusqa entonces, dice, ¿no? Poder en la sangre de Cristo. ¿Qué pasa, hermano? A su nombre, gloria. Hichusqan, hermanos, amén, kay palabrata mikushanki hinaqa. Aleluya, wiñashanki. Wiñashanki. Munakunkin, hermanos, amén. Chay, aleluya, runakuna chinkayñanpi purishan chaykunata, munakunki. Noqa predicaytan munani, yanapasaq, kayta ruwasaq, haqayman phawarin, gloria al Señor, a su nombre, gloria. Pero mana, hermano, así ahinalla, chiri chiri, ¿no es cierto? Todo flojo, ahinalla purikushan, purikushan. Hayk'aqkama purinki ahinata, munasqa wawqipanay. Alabado sea bendito Dios. ¿No? Chaymi kay unchaykuna, hermanos, allinta sayananchis. Allinta qaqapatapi hina sayaykunanchis. Alabado sea Cristo. Allinta munasqa wawqipanay, sayay. Cristo vive. Alabado sea bendito Dios, aleluya. Primera de Pedro 2. Aleluya. Nimi kaypi. Munakuysiya. Wawakuna hinaya. Wawa no cierto nacerqamun hina. Imata munan. Imata munan. Aychatachu. Ch'uñuta. Lechichata munan, ¿no es cierto? Aleluya. Mana, ¿no es cierto? Nacerqamun hina ninchu. Aychata munani. Pollo a la brasa. Lechichata munan. Cristo vive para siempre, ¿no es cierto? Waqan, ¿no es cierto? Lechita munani. Hina mama imanenta, kay leche. Cristo vive, hermanos. Anchay hinata ya kay palabrata munakuysi. Amén. Ahinata ya kay Diospaq siminta, hermanos, munakuysi. Phawamuysi, phawaylla kay Diospaq wasinman. Amén. Phawaylla. Ama ya culto tukurushanña, a ver, ¿qué hora? Ya está. Mensaje pillan kachamay, mecharusqa. ¿No es cierto? Pastor rikunawanpaq. Porque si no, niwanman, ay, mana hamunchu, nispa. Mana, kay primerito kayta chayamuy. Phawaylla. Corre. Amén, o no amén, hermano. Cuerpoña nanaqtinpas, umaña nanaqtinpas, así, hermano, phawaylla corrimuy kay lugarman. Hinan, hermano, Dios kallpata qusunki. Chaymi chay valiente kay. Cristo vive, hermanos. Mana qan hamunkichu. A veces, ¿no es cierto? Uno man hamunchu wasinman. Imanaqtin mana hamunkichu. Mana es que nanawan kay wasay, umay nanawan, kay pasan, haqay pasan. Gloria al Señor. Aleluya. Unquspaña kaqtiykipas, hamuy aka Diospaq wasinman. Manachu Diosninchis atiñiyuq? Manachu Diosninchis qhaliyachiyta atisunki? Atinchu manachu atin? Diosninchis atiñiyuqmi. Palabranpi nin hamuychis unqusqakuna. Aleluya. Noqan qhaliyachisaykichis. Mana kallpayuqkuna hamuychis. Noqan kallpata qusaykichis. Cristo vive. Mana qullqiyuqkunari mana hamuychis ninchu. Hamuychis. Aleluya. Qullqiyuqpas mana qullqiyuqpas. Hamuychis kay Diospaq wasinman. Aleluya. Mana, ¿no es cierto? Mana qullqillayuqpaqmi kaykunaka. O qullqisapayuq runakunallapaq. Mana, llapanmi, hermanos, necesitanchis kay Diospaq siminta. Llapa, qhapaq runa, pobre runa. Alabado sea bendito Dios. Qhapaq runa manan ninmanchu noqa qullqiy kan, así que mana noqaqa chaykunata necesitanichu. Bueno, a veces qhapaq runakuna ninku, ¿no es cierto? Mana noqa qullqiy kan. Mana noqapaqchu chaykunaqa, chaykunaqa chay. Campo runapaq. Aleluya. Ah, mana qullqiyuq runakunapaq chaykunan chay tiemponta pierden chaypi. Noqa tiempoy kanchu mana. Cristo vive para siempre. Manan kaypi hermano tiempotachu perdishanchis. Alabado sea bendito Dios. Manan yanqallachu kaypi kashanchis, hermanos. Amén. Ujunchay uj hermanito niwan, pastor, kay vecinoy qhawariy kay munay wasiyuq. Kay vecinoy carruyuq wasiyuq. Noqa kay wasiy, no, t'urullamanta, adobellamanta. Hina nishuta burlakuwanku, pastor. Ay, chaytaq chay iglesiallaman, iglesiallaman ni wasiykipis kanchu. Qhawariy, imayki kan? Ah, imaykipis kanchu? Cristo vive. Ni wasiyki kanchu. Qhawariy noqa, a ver. Qhawariy, kinsa pisoyuq wasi. Carruypas kashan. Qantaq, Dios, Dios. Amaya hina kaychu. Haku por eso haqay minapi. Llank'amusun minapi. Ashka qullqiyuq kanki. ¿Ah? Haku. Hina kay wawqinchis hamun niwan, pastor, rirquymanchu huk ratuchalla minata. Imaman riyta munanki? Qhawariya vecinoy kay hina, carruyuq wasiyuq nuqa. Hina paray tiempo, ¿no? Chay paray tiempo, hermanos, a veces adobe, amén, humedecen, ¿no? Hina kay perqan, hermanos, kinrarusqa huk laruman. Hina k'aspillawan, hermano, ¿cierto? Aknata tablakunawan mana chay perqan urmaykunanpaq churaykusqa. Hina runakuna mira, pues, kay hinan, hermano, anta asipayan. Gloria a Dios. Hina imanasaqtaq kunan kay hermanota nini, pues. Santo Dios. Mira, hermanito, chay vecinoykita nin, gloria a Dios. Qankunaqa kay hallp'a pachapi ya allin wasiyuq, allin carruyuq, allin qullqiyuq, allin, ¿no es cierto? Pero nuqaqa mana kay pachapichu, ¿no es cierto? Aleluya, riquezata ruwashani, sino huk wak nacionpi. Ahinata niy vecinoykita. ¿Ya? Chaypi mana kaypiqa nuqaqa invertinichu imatapas. Hina ima, ¿no es cierto? Esterapis kachun wasi, pero bueno, ahinata niy nin. Hinasqa hermanito chay vecinonkunata, ya vecino, hakuchu chay minata. Mana, mana riymanchu. Ay, ama sonso kaychu. Haku minata, haqay qurita urqumusun, qullqiyki kanka. Nuqa qullqiy kan. Ahinata kutichin kay hermanito. Aleluya. ¿Ah? Nuqaqa kaypi trabajashani imapaq, gloria al Señor, huk nacionpi nuqaqa wasiyta ruwachikamushani qullqiwan, quriwan. Hinas nin, ¿no es cierto? Vecinonkuna, imatan parlanki, loco? Way nacionpin qan qullqiwan, ima qullqiwan? Qan mana yachankichu ya, vecinito, mana nuqa kay minata riymanchu. Nuqa wak nacionpi ruwachikushani, ¿no es cierto? Allin wasita, qurimanta, qullqimanta, callitapas ruwashanku, ¿no es cierto? Mana chay cementollawanchu, sino quriwan, quriwanmi asfaltashanku calletapas. Ahinata rimaykun chay vecinonta. Hinapataqmi nin, hermano, chay vecinonkuna, minero vecinonkuna, kay evangélicokunaka chiqaq loco punin. Hina kapuy entonces. Cristo vive para siempre, hermano. Aleluya. Hinaspas, hermano, mana molestankuñachu. Hina nin, ahinata kutichini chay vecinoykunata. Allin wawqiy, allin. Noqa niykichis, hermano, chiqaqchu manachu. Noqa, ¿no es cierto? O imaginarukuni hina, hinachu payta nini. Mana chiqaq, ¿no es cierto? Palabra nin. A su nombre, gloria. Haqay pachapi Dios, hermano, ¿no es cierto? Amén. Suyashawanchis huk munay, ¿no es cierto? Quri wasiwan. Cristo vive para siempre. Hayk'aq riyta munankichis chayta, hermano. Pero chayta riyta munaspaqa ya kay palabrata kunan allinta, ¿no es cierto? Sayanaykipaq mikhuykunayki. Kay palabrata allinta, ¿no es cierto? Aleluya, uyariykukuspa. Amén. Ruwanayki. Manalla ya, ¿no es cierto? Amén, amén, nillaykichu. Ruwanayki ya. Chaytan Dios munan. Kay palabrata uyarispaqa karunchakuy huchakunamanta, saqiy mana allinkunata, saqiy chay phiñakuykunata, saqiy hermano imakunatapas, hina allinta, hermano, sayay Diosninchispaq ñanninpi. Alabado sea Dios. Hinaspan ujunchay, hermanos, nisunchis, aleluya. Terminó la carrera. Kunan phawallashanchis, ¿no es cierto? Hayk'a phawashankichis, hermanos. Hayk'a carrerapi kashankichis. Aleluya. ¿No es cierto? Sapa unchay kaypi, ¿no es cierto? Preparakushanchis. Sapa unchay qunqurimanta. Así, palabra niwanchis, uj atleta hina. Uj atleta, hermanos, imaynataq anallachu, mana paqarin phawanay kashan yaw, puñusaq hasta tarde ninchu. ¿Ah? Uj atleta sapa unchay, ¿no es cierto? Preparakushan, a ver. Porque noqa participasaq haqay maratonpi. Chayqa preparakunay, preparakunay. Gloria al Señor. Yaw kayta ujay umachay mana, mana, noqa porque chayaytan munani haqay, ¿no es cierto? Metaman ganaytan munani premioyta, chayqa noqa manan munanichu. A su nombre, gloria. Sapa unchay preparakun. Noqanchis, hermanos, aleluya, igualta sapa unchay kaypi preparakushanchis. Cristo vive para siempre. Porque, hermanos, phawashanchis, phawashanchis. Ama ya ahora ñawsa hinalla phawaychu, may, maycha ñanpis, hermanos, allinta ya qhawarisun. Maynintan, hermano, phawananchis, maynintan rinanchis, mayninta purinanchis, maymantaq chakiyki, ¿no es cierto? Rin, chayta allinta qhawariy. Alabado sea bendito Dios. Hichus mana allinta qhawarinki, hermano, hasta t'uqumanpis, hermano, urmaykapunki. Rumipi, ¿no es cierto? Urmanki, hina chaykamalla, way, kaykamalla. Wakinkuna, ¿no es cierto? Anata tropezaron, ¿sí o no? Ima t'uqupipas. Cristo vive para siempre. Chaykamalla, chayri. Hamu iglesia, mana. Mana tiempo kanchu. Kunanqa trabajani. Antes, Cristo vive, hermanos. Aleluya. Amane agnatay, hermano Diosta, qatikusunchu. Kaymi chay palabra, hermanos. Chaymi Dios taytanchis munan, amén. Kayta sapa unchay mikhunaykita, mikhuy, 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 hermano. Aleluya. Ya está saksaruniñan, mana noqaqa mikhuy mañachu saksaruniña. Ah, yachaniña, ya está, ya está. Ya panta yachaniña ya. Poder en la sangre de Cristo, hermano. Aleluya. Hermanos, pin saksanman kay palabrawan. Manan saksasunmanchu, hermano. Sapa unchaymi, ¿no es cierto? Rey salmista nin, sapa unchaymi kay almay munan. Aleluya, masta, masta kay palabrata, masta uyarikuyta. Masta kay, porque sapa unchay uyarikunchis kay palabra, hermanos, ¿no es cierto? Kay sunqunchista t'awsirin. Imakunaraq kashan chayta. Imakunaraq kay sunqunpi, sunqunchispi, hermano, waqaychanchis. Imakunata waqaychanki? ¿Ah? Resentimiento, odio, amargura, chaykunata waqaychanki, ¿no es cierto? Poder en la sangre de Cristo. Phiñakuykunata. Aleluya. Yachanki, hermano, imayta waqay. Sapa unchay kay palabra chaykunata urqun. Limpuchan sunqunchista, hermano. Limpucha kay sunqunchista. Anchayta Dios munan, hermanos. Limpu sunquwan Dios taytanchista. Aleluya. Qatikunanchista, hermanos. Mana disunchu, Dios ni, Dios ni. Fácil, hasta diablo nin chayta, ¿no es cierto? Dios, Dios. Alabado sea Dios, hermanos. ¿Ah? Diablo pasnin. Chay huk hermano, huk haqay aymara lagurpi niwan, bueno, nuqa Diosta aparquwan hanaq pachata, infiernota, kinsa unchay hanaq pachapi, kinsa unchay infiernopi. Wow, gloria a Dios, nuqa nini. Qantari. Aleluya. Bueno, mana nuqawan apawanpachu, nuqata aparquwan Dios. Qué lindo. Dios ninchis chay glorianta, o sea, qhawarichisunki entonces. Kunan imata ruwashanki, predicashankichu, willashankichu. Aleluya. Hichus qan Dios mishato rikuchumusunki chay atiyninta chayqa. Imata ruwashanki. Mana kunan predicashaniraqchu porque kunanka khuchikunata uywashani hina chaymantaraq predicashaq. Bueno, nuqata hermano mana Dios ni rikuchiwanpas hanaq pachatapas ni infiernotapas, pero kay palabranta hermanos iñikuni. Cristo vive, hermanos. Iñikuspari, hermano. Qatikunchis. Iñikunchis. Aleluya. Hina puririnchis. Porque kay miel hina, hermano, gustaykunchis riki. Amén o amén. Gustasunkichu qan kay palabra? O phiñakunkichu? Cultulla, cultulla, mañakulla, ayunulla. Hayk'aqkamata kay, hayk'aq kay tukunqa. Cristo vive, hermano. Aleluya. Pikunatataq kaykuna, hermano, ¿cierto? Mana munanchu, palabra nin. Aleluya, chay carnal nin chaykuna. Aychapi puriqkuna. ¿No es cierto? Mana mañakuyta munanchu. Mana ayunayta munanchu. Aychallapi munan puriyta. ¿Sí o no? Aychallampi. ¿Ya? Munasqanta ruwayta munan, mana Diospaq siminta hunt'ayta munanchu. Cristo vive. Chaymi munasqa wawqipanay kay horas uyariya. Qan sayayta munanki chiqaqtapuni hasta chay trompeta, ¿no es cierto? Ujunchay waqarikamunqa anchaykama. Kay palabrata kunan ya waqaychaykuy sunquykipi. Ama ya, hermano, wikch'uychu, ama usuchiychu. Cristo vive para siempre. Palabrata allinta waqaychay sunquykipi. Chaymi ujunchay, hermanos, ima sasachakuykunamantapas, hermano, qanta waqaychasunki. Sichus kay palabrata wikchupunki, allá. Gloria al Señor. Sasachakuy tiempopi. Imanankitaq? Imanasuntaq? Pastor, kunan imanasaqtaq? Pastor, mira kay hina kashan, kay problema kay. Aleluya. Ama ya, hermano. Haqay profeta Samuel, hermano, nin, manas niuj palabratapas, hermano, usuchirqanchu. Manas, hermanos, urma. Amén. Aleluya. Chay palabrata, hermanos, amén, urmachirqanchu. Waqaycharqan kay sunqunpi. Chaytan ruwananchik ñuqanchispas kay unchaykunapi, hermano. Porque sasachakuy p'unchaypin kasyanchis, wawqipanay. Sichus kay palabrata mana sunquykipi waqaychankichu, hermanos, imaynacha kakunki, hermanos, amén. Chay sasachakuy tiempopi. Alabanzas al Señor. Palabran nin, hermano, hamushanmi sasachakuy tiempokuna. Aleluya. Allin, allin iñiqkunas, hermanos, chiriapunqa. Allin. Fuego chaykuna chiriapunqa, hermano. Poder en la sangre de Cristo. Amén. Chayakunan tiempo, hermanos, kunan kay palabrata allinta, hermanos, waqaychaykunanchis sunqunchispi. Paymi waqaychawasun sasachakuy tiempopi. Amén, amén. Aleluya. Hinaspan, hermano, kay soldadokunaqa wakmanta kallpayuq, wakmanta maqanakuyta qallarin. Wakmanta, hermanos, amén, chay enemigonkunata qatinaqayta, hermanos, qallarin. Porque manan, hermanos, atisunchu sichus mana kallpayki kan hinaqa. Mana kallpayuqqa manan maqanakuyta atisunmanchu. Manan. Amén. Mana allintachu rikunki, mana ya. de repente wawqiykita maqarunki. ¿Sí o no? Que hay enemigokuna paykuna kikin, ¿no es cierto? Amén. Sipinakurqan. Porque Dios taytanchis ya, hermano, ¿no es cierto? Amén. Ñawinta taparurqan, hermano. A veces, hermanokunapas aqni pasan. Wawqinchis pananchiskunapas igual. Hina paykuna, ¿no es cierto? Manaña rikunkuchu hina. Hermanonta maqachin, hermanonta criticachin. Ay, qué. Pero sichus kay palabrata mikuykunki, hina kay palabra ninriki, ñawiykipis allin kicharisqa kanqa. Aleluya. Manan, hermanos, amén, loco hinachu purinki. Allinta purinki. Cristo vive, hermanos. ¿Ah? Chaymi kay palabra lluqsimushan kay horaspi. Amaya aknalla kaychu, mañakuy sapa unchay Diosninchismanta. Dios taytay, mastaraq munani kay palabrayki. Amén. Sunquyman hamunanta. Juntay, Señor, imatachus qan obrata qallarinki kay sunquypi, juntaykuy Dios taytay, juntaykuy. Tukuykuy kay obra ruwa qallarisqaykita. Hayka munankichis chayta, hermano. Ñuqapas munani sapa unchay mañakuni, Señor, kay tukuy. Amén. Ujunchay kay obrata qallarirqanki kay sunquypi, Señor Dios taytay, tukuy, tukuy, perfeccionay. Imataraqcha, ¿no es cierto, ruwani? Aleluya. Pero yanapaway Dios taytay. Hayka munankichis, hermano Dioninchis. Amén. Yanapananta. Ñuqapas munani. Chaymi ñuqapas kayta hamuni, hermanos. Cristo vive para siempre. Ñuqa mana predicaqchu hamuni, ñuqa tiyariku hamurqani chayta, porque ñuqa ñuqaykupas saqaypi, ¿no es cierto, saqrawan, amén, maqanakusyayku. Aleluya. Qamkunapas kaypi, hermano, ñuqaykupas haqaypi. Haqayku, hermano, imaymana ruwana kashan. Haqay Urubamba llaqtapi, hermanos, huk templo, amén, huk hallp'a rantina kashan, porque manaraq kanchu templo. Alabado sea bendito Dios. Qullqita juntanayku, hermanos, manan facilchu, ¿sí o no, hermanos? Qamkunapas kaypi, ¿no es cierto? Imaymanata ruwankichis, kay munay templota ruwarqunkichis. Aleluya. Aleluya. ¿Ah? Igual haqaykunapipas, hermanos. Chaymi kayman hamuyku niku, Señor, chay misk'i palabraykita quykuway. Chay kallpawan rinaypaq. Chay kallpawan purinaypaq. Cristo vive para siempre. Amén. Aleluya. Chay kay horaspi ni Dios taytanchista. Gracias Dios taytay. Kay misk'i palabraykita. Ama ya yanqalla. Amén, uyarikusaqchu. Kay sunquypi waqaychasaq kay palabraykita. Kay unchaymanta. Hinan qanta qatikusayki. Imaña kaqtinpis. Llakiña kaqtinpis. Cristo vive para siempre. A su nombre, gloria. Apocalipsis, el capítulo 3. Chaywan tukuykusaq. Apocalipsis capítulo 3. Jesucristo vive. Yupaychaya. Aleluya. Nin. Qhawari. Amén, niyari, hermano. Aleluya, qhawari ñanpaqkaykipin, aleluya, punkuta kicharipurquyki. Chaytaqa manam pipas wisq'ayta atinmanchu. Pisi kallpaña kaspaykipas, porque a veces kallpanchis, ¿no es cierto?, pisiyan. Cristo vive para siempre. ¿Ah? Pisiña ukallpayki kaspampas, semiytaqa kasukurqanki. Amén. Manataqmi sutiytapas negarqankichu. Amén. Mira palabra nin, pisiña kallpayki. Mana kallpasapachu kancha, ¿no es cierto? Ñuqanchis mana isumanchu, ñuqati, ñuqati fácil. Cieloman chayayqa fácil. Mana, ¿no es cierto? Cristo vive. Kaypi palabra, ¿no es cierto? Dios taytanchis riqsiwanchis sapanka hukninchista. Riqsisunki qanta nuqatapas. Alabado sea bendito Dios. Amén, amén. Riqsisunki, hermano. Nuqatapas riqsiwan. Pero kay gloria al Señor, ¿no es cierto? Filadelfia, ¿no es cierto? Iglesiata nin. Pisi kallpaykiña kaspampas. Qan munakuwanki. Qan chiqaqtapunin iñikunki kay palabraypi. Alabado sea bendito Dios. Pisiña kallpayki kaspapas. Aleluya. Manan qunqawankichu, manan saqiwankichu, manan negawankichu. Hermano, palabra nin. ¿No? Manaña kallpayki. Ukhunchik San Pablo, ¿no es cierto? Mañakun Dios tanin. Señor. Porque Dios, hermano, paypaq vidanta allinta, ¿no es cierto? Usarirqan. Mañakurqan unqusqakunapaq, qhaliyachin, hermano, tremendo. Pero pay, pero pitaq payta nira, ¿no es cierto? Amén, qampaq orapusqa. Mañakun, hermano, Señor, hampiway kay unquymanta hampiway. Imanintaq Dios? Mana hampisaykichu. Mana hampisaykichu. Pero Señor, nuqa qanta sirviyki. Nuqa mira, Señor, predicani palabraykita, mira, haqayman purini, kaykunata ruwani, pero mana hampisaykichu. Alabanzas al Señor. ¿Ah? Imanantaq Diosta? Imanaqtintaq phiñakun, ¿no es cierto? Aleluya, kay Diospaq amin siervowan. Mana Dios phiñakunchu, porque palabra nispanin, porque sichus qan, ¿no es cierto? Pensarin que de repente nuqaq atiña, nuqaq kallpayña, nuqaq ruwasqay, nuqaq, nuqaq. Entonces, qan, ¿no es cierto? Ninki nuqaq ruwasqaymi kayka. Mana ninkichu Diospaq ruwasqanmi. Chaymi chay unquyta churani qampi. Aleluya. ¿Ah? Mana nuqa ruwani naykipaq. Chaymi, así que qanchus, ¿no es cierto? Akna mana kallpayuq, mana, aleluya, chay unquñiyuq kanki, hermanos, ama llakikuychu. Ama llakikuychu, porque palabra nin, chaypi Diospaq obran, hermano, perfeccionakun. Amén, amén. Mana, hermano, rikuwanchis mana kallpayuqta. Amén. Mana atinichu allinmi. Mana qan atinkichu, pero nuqa atini, Dios. ¿No es cierto? Nuqanchis atinchischu. Nuqanchis runata hampiyta atinchischu. Mana atinchischu, ¿no es cierto? Amén, amén. Unquyta qhali atinchischu. Mana. Pero Diosninchis atin. Chaymi ninanchis Diosqa atiñiyuqmi. Chaymi nuqanchis rinchis, hermanos, aleluya. Callekunata purimunchis, willamunchis, mana nuqaqa atiñiyuqchu kani, pero Diosñi atiñiyuq. Porque palabrapi nin, riches, hinaspa, ¿no es cierto? O mañakuyse unqusqakunapaq. Pay nuqan qhaliyachisaq nin. Amén, hermanos. Mana nuqanchischu, hermanos. Chaypis de repente, ¿no es cierto? Pensanman San Pablo, nuqa kayta ruwashani, a ver, mana qanchu ruwanki, sino nuqan qampaq vidaykita usashani. Alabado sea bendito Dios, hermanos. Allinchu chay manachu, hermano. Aleluya. Si Dios nuqanchis, hermanos, mañakusunchis sunqunchismanta, Dios waqaychawanchis chaykunamantapas, hermano. Porque a veces kunan tiempo no cierto runa nin, uy, nuqa kayta ruwani, kaykunata, kaykunata, hermanos. Aknata saqra engañan. Aknata diablo, hermanos, engañan. Paykuna ninku nuqa atiñiyuq, nuqan hampina, nuqa ruwani, nuqa kayta, nuqan, hermano, imataq nuqanchis kanchis? ¿Ah? Nuqanchis mana imapichu kanchis Diosninchispaq ñawpaqinpi, hermano. Imataq kan kanki, imataq nuqa kani? Ima kanki? T'uruya, hallp'alla, ¿no es cierto? Hallp'ama ujunchay, hermanos, amén, kutipusunchis. Ninchu manachu Job. Hallp'amantan kani, ujunchay hallp'allamanmi kutipusaq. Atiñiyuqchu kanchis? Mana. Pitaq atiñiyuq? Dios taytanchis. Alabado sea Dios. Chaymi kay palabra nin, gloria al Señor, pisiña kallpaykipas. Aleluya. Chayta Dios munan, hermanos. Mana kallpasapakunatachu. Mana yachay, ¿no es cierto? Yachaysapakunatachu. Mana haqayki nikuna, nuqaqa atini, nuqa yachani, nuqa mana haykunataqa munanchu. Chay qan haqay laruman. Mana niqkunataqa. Qanmi atiyniyuq kanki, qan yachachiway. Aleluya. Qanmi Dios niy. Amén. Atiyniyuqqa kanki. Mana nuqaqa imatapas yachanichu. Yachachiway. Hayk'aq munanki, hermanos. Diosninchis, aleluya. Diosninchisqa yachachikuqmi, hermanos. Diosninchis yachachiwanchis kay obrapi trabajayta. Pitaq chayamurqanchis, hermano, yachaspa. Pipas, hermano, nuqapas. Nuqapas, hermanos, amén. Aleluya. Imatapas niyta atirqanichu. Pero sapa uncha, hermanos, a lo menos quechua. Yachani parlayta, pero solamente en familia, pero Cristo vive, hermanos. De repente, ¿no es cierto, cura Nico? Pastor, hermana, allintachu parla, pero tranquilo, pues, mi hermano. Amén. Ya. Próximo, hermanos. Hasta el fin, ¿no? Aleluya. Checa, hermano, ¿no es cierto? Acá hay pisqawata, hermanos, acá hay aymara larupi. Perdona, sierva Esther, porque hasta programa quechuata cortarqani, porque pitaq kaypi uyarin quechuata. No, listo. Aymara metemos. Perdóname, sierva. ¿No? Pero wakmanta, ¿no es cierto? Dios trae apamun haqayman qampuri, wakmanta. Nuqa nirqani, mana, hay aymara lugarpi quedakamusaq chaypi, ¿no es cierto? Pero mana nin Dios. Ay, wakmanta kaykunaman apamuwanchis, hermanos. Aleluya. Porque nuqanchis, hermano, manan maskanchischu, ¿no es cierto? Aleluya. Nuqa kayta munani, kay hinata, mana. Nuqanchisqa Diospaq soldadonmi kanchis. Kayman puriy, amén. Kayta riy, amén. Kayman hamuy, amén. Kayta ruway, amén. Hinachu manachu. Cuartel, hermano, kamachikunku ninku, ¿no es cierto? Soldado kamachin, capitán nin, aleluya, kayta ruway, soldado manan ninmanchu, a ver, capitán, a ver, nuqa pinsarusaq ya, hina willamusayki, mana ninmanchu. Imanintaq? Soldado nin, amén, capitán, manaña, ¿no es cierto? Aleluya, atikuqtinpas, atisaqmi ninan. Cristo vive para siempre. Aleluya. Hina nuqanchis, hermanos, soldado kanchis, hermanos, purinanchis, aknatachu manachu. Aknata purinanchis. Amén. Porque, hermano, sierva siminta, siervo siminta, Dios qanta kamachisunki. Dios qanta ordenasunki. Alabanzas al Señor. Nuqanchispaq kay horapi kan, ¿no es cierto? Kan supervisor, oficiales, chay chawpinta, hermanos, Dios niwanchis, haqayman puriri, kayman riy, kayta ruway. Amén. Amén, mi capitán ninanchis, hermanos. Cristo vive para siempre. Manan nisunmanchu, mana, a ver, pinsarusaqraq, hermana, a ver, conviniwanchu, manachu, nisunmanchu, hermanos. Cristo vive para siempre. Aleluya. Chaytan kay Dios taytanchis yachachiwanchis munasqa wawqipanay. Chay hinaqa, gloria al Señor. Aleluya. Amaña achka kallpayki kaqtinpas purikullasun. Sirvikullasun Dios taytanchista. Pisi kallpaña kaqtaykipas ni Diospi kay altarpi kallpata quway. Palabraykita quway. Parlaykuway kay unchaypi. Hinan, aleluya, qanta allinta servikusayki. Hayk'ataq, hermano, Diosta sirvikuyta munankichis? Hayk'aq kamaya. Kay wata tukuy kamaya. Huk watatawanña. Hayk'aq kama, hermanos, sirviyta munanki Diosta? Aleluya. Huk kinsa watata nin. ¿Ah? Mana, hermanos. Hayk'a watata? Hasta, hermano, trompeta, ¿no es cierto? Waqakamunankama. Si no, hermano, ¿no es cierto? De repente, wañurunki, hermano. Pero wañukunki, hermanos, amén. Señorninchis Jesucristowan, hermano. Alabado sea Dios. Ama yare, gloria al Señor, aleluya. Descuida cuicho, hermanito, hermana. Chaymi kay unchay nisunki, gloria al Señor. Kaypi. Bueno, kay unchaykuna nuqa nini, imata predicasaq, hermano, hina leeni kay palabrata nini. Wow. Imaynataq kay rey, kay hinata, ¿no es cierto? Amén, solda onda mana mikuchinchu, amén, kay miel, sach'a sach'apis, hermanos, hich'akamusharqa. ¿No? Hermano, Jonatán mikuykuspaqmi, hermanos, allin kallpayuq kutirispa, hermano. Wow, dije. Chayta nuqa munani nini, hermano. Cristo vive para siempre. Creo que chayta munanchis, ¿no es cierto? Kaypi, hermano, manan nisunkichu, manan, manan chayqa allinchu. Wakinkuna wak congregacionmanta hamun ninku, ninku, ama chaytaqa riychu, kaypiqa kayllapin kanayki. Hamunku porque kaypi palabrata, allin palabrata tarinku, hermano. ¿No es cierto? Wakinkuna, ¿no es cierto? Amén, k'amiykunata munarqan. ¿Sí o no? Amén, exhortaykunata munarqan. Kaypi tarinku. Manan todo. Dios es amor, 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 así nomás, así nomás. No, hermano. Kaypi atarinchis, hina, kaypi, ¿no es cierto? Kunan Diosta qatikunku. Qatikullasun ya Dios taytanchista. Munasqa wawqipanay. Kaypi Diospaq palabran, kay horaspi, ¿no es cierto? Chay sach'achatamancha hina, amén, palabra urmaykamushan. Mikhuykuyari. Hina wakmanta kallpayuq kay puririllasuntaq. Obrata ruwasunchis, hermanos. A su nombre. Chakimanta churayukusunchis. Gracias, Dios taytay. Gracias, Dios. Aleluya. Makiykita uquri. Makichaykita uquri. Munasqa wawqipanay. Kaypi Dios taytanchis kashan. Kaypi Diospaq palabran, aleluya, chay miel hina phawarisian. Sapa unchay, kay unchaykunapi mastaraq kay Diospaq palabran phawarinqa. Mikhuykuspaqa allintan sayasunchis, allintan purisunchis, allintan qatikusunchis. Waqaychasunchis punin sunqunchispi kay, aleluya, palabrakunata. Diosmi kay unchaypi parlaykusunki qanta. Diosmi. Oh, maravilloso. Yupaychayki Dios taytay. Kaypi Dios ninchis kashan. Imayna qan Dios taytanchista sirvikushanki. Mikushankichu. Upata patayantachu mikushanki. Chiqaqtachu iñikushanki. Chiqaqtachu, hermanos, aleluya, Diosta qatikushanki. Imayna kashanki, wawqey panay. Imaynata purishanchis. De repente qan ninki, última vez risaq. Manañan atiniñachu. Nisun problema. Nisun sasachakuy. Mana kallpay kanchu. Pay kay horaspi Dios ninchis nisunki, mikhuykuy kay mikhunata. Mikhuykuy kay palabrata. Hina kallpachakuy. Hina hatariy. Ama manchakuychu. Imaña kaqtinpas. Aleluya. Ama manchakuychu. Mañakusun. Mañakusun munasqa wawqi panay. Mañakusun Dios ninchismanta. Kaypi kasan Dios taytanchis. Paymi qan, aleluya, kayta apamusunki. Porque Dios ninchis qanta munakusunki chiqaqta. Dios qanta munakusunki munasqa wawqi panay. Chaymi apamusunki. Kaypi kasan Dios ninchis. Mañakuy, mañakuy. Parlasun Dios taytanchiswan. Parlasun Dios ninchiswan. Parlaya Dios taytanchiswan. Hayka kutita Dios taytanchis rimapayasunki. Pero qan mana chay palabrata sunquykipi waqaychankichu. Mana kay palabrata sunquykipi chiqaqta iñikunkichu. Hinalla purikushanki, pero kay unchaypi Dios taytanchik nisunki, sichus qan, aleluya, allinta sayayta munanki chayqa, mikuy kay palabrata. Oh, santo es tu nombre precioso. Kaypi kashan Diosninchis. Kaypi kashan Dios taytanchis. Mañakusun wawqey. Mañakusun. Mañakuy. Espíritu Santo hamuy sunquyman niy. Hamuy kay sunquyman. Oh, te adoro. Yupaychasun, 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 yupaychay. Parlay Diosninchiswan kay horaspi. Kaypi kashan Dios taytanchis. Ama ya igual chay sunquwan ripuychu. Imayna kayta hamurqanki, imayna chayaykamurqanki kayta. Pero kaypi kashan Dios. Ama kutipuychu igual. Señor, hunt'aykuway atiyniykiwan niy. Hunt'aykuway kay atiyniykiwan. Chiqaqmi Diosniy. Pisin kallpaypas, pero munakuykin Diosniy. Kay sunquyta yari. Aleluya, huktawan qumuyki qanman. Qanya, qanya Dios taytay yanapaway. Qanya Dios taytay kallpachaway. Munanin kallpaykita. Munanin Señor atiyniykita. Munanin Dios taytay. Oh Señor. Amas. Aleluya. Chu Espíritu hamuy. Hamuy. Hamuy kay sunquykuman chu Espíritu. Hamuy chu Espíritu. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychay Diosninchikta. Yupaychay papallay. Kay sumaq qillqaykimanta gracias. Gracias por tu palabra poderosa. Que esta palabra es más dulce que la miel, traduciendo al castellano. Esta palabra que nos da fuerza y poder. Y requema voy a ser. Gracias, Taytallay. Gracias, Diosllay. Aleluya. Yupaychay Diosninchikta. Ima sumaqmi. Aleluya, chay plataforma ukumanta hampas uyarikamuchkanki yupaychay. Tayta Dios munan qillqan qam kuyanaykita mikunaykita. Mikuy, mikuy Diosninchikpa qillqanta. Fuerza vidaykiman chayamunanpaq. Aleluya, ima sumaqmi kay qillqa. Aleluya. Gracias, Cristo, gracias. Aleluya. Haykam kusirukunchik. ¿Cuánto nos hemos gozado? Amén. Gloria al Señor. Sé que algunos no, de repente algo habrán entendido, algo al menos de esa palabra que es miel, que sin eso no hay fuerza. Amén. Porque el Espíritu de Dios siempre nos da algo cuando uno está. Así yo recuerdo un caso que a mí me llevaron, tuve una bendición de viajar a Estados Unidos y me llevaron a una iglesia de puro habla inglés. Ahí no había un intérprete en castellano, puro inglés, inglés, inglés. Pero aunque estaba inglés, inglés, yo sentía algo, Señor, que me estaba hablando algo, una palabra suficiente, eso era la poderosa palabra para mí. Entonces ahora estamos puro quechua. ¿Y porque no hay intérprete? ¿Acaso los americanos ponen intérprete? No, no estamos preocupados. Pero esta obra es internacional y tenemos que tener intérprete. Amén. En la noche va a haber intérprete. Kunan quechua llapi. ¿Sabe por qué es puro quechua? Es más más claro para el pueblo quechua hablante, con intérprete ya no sale como debe ser. Pero quechua pega miski miski suma suma lluqsin, ¿ah? Amén. Él es maytaq pastorninchik pasakunña? Ah, wak pasakun. Maymantam kanki, pastor? Punomanta. Ah, pero pay riman, él es de Puno. Amén. Y habla aymara. Y ahora ha aprendido el quechua, es un evangelista, hermano. Él no quería mucho quechua, pero ahí está, pues el Señor le ha puesto en un pueblo quechua. Así que no hay que despreciar quechua, hay que amar el quechua. Amén. Quechuanchiqa huklla, amén. Yo doy gracias a Dios porque puedo entender perfectamente cualquier quechua. Y para la gloria de Dios, yo hablo en quechua y me entienden donde sea. Ancachinos, puneños, huanuqueños, amén. Uy, pero más fácil huancavelicano, ayacuchaño, Cusco, allinta rimanchik, pero Cuscokunapi entiendewan, gracias a Dios. Pero Huánuco no habla como nosotros. Pero programanchik allin willakuypi entiendenku. Saludokunata apachimunku, kusisqa. Gloria a Dios. Amén. Y saludamos, saludaykunkichik, amén. Gloria al Señor, miren. Nos mandan saludos de Madrid, España. Quechuapi kachkanku, Madrid, España. Haykan kusikunchik, ñañanchik Ruth Delgado Bravo, Tayta Dios saminchasunki, un abrazo kay Perú llaqtamanta. Aleluya, kachkaniku kaypi. Aleluya, gloria a Jesús. Amén. Tayta Dios saminchasunki. Y Huancavelica, Liliana Miriam Méndez, Tayta Dios saminchasunki. Achka llaqtamantam napaykamuanchik. Fuente Rosemary, Karina Rojas del Cusco, Cusco, Tayta Dios kuyasunki. Susana Antaipoma, Andahuaylas, Tayta Dios saminchasunki, llapallan Andahuaylas, amén. Kunan tutam predicanja, presbítero de Andahuaylas, el reverendo Noé Wari, kunan tuta, con intérprete, amén. Gloria al Señor. Arequipa, Tayta Dios saminchasunkichik, Arequipa, Plácida, Camino, Tayta Dios saminchasunki, Aypata Puno, Cari Guayapa. ¿Se dan cuenta que está todo el Perú? Puno. Kusikunkichikchu manachu. Y Rosel Adco, Juliaca. Tayta Dios saminchachun lliw Juliaca llaqtata. Gloria al Señor, aleluya. Emilias Casa, nacida Echcaya, nacida Echcaya, perdón. Susi Celada, Sabina de Coiza, Alejandra Arotoma. Ñañaykuna, turaykuna, kusikunchikmi. Amén. Kay punchaw, Diosninchikpa qillqan lluqsikun. Ha salido la palabra de Dios en quechua para muchas vidas, muchas almas. Y se han gozado. Este es el primer día de la fiesta. Y en la noche sigue. Amén. Amén. Kusisqa rikukuni, turiykuna, ñañaykuna. Amén. Aleluya. Takiykuchwanchu. Ñuqata hayakamuway. Amén. Llapanchik. Hayakusun Diosninchikta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Producción chaymanta lluqsinqa. Amén. Paykuna llamkachkanku. Amén. Gloria a Dios. Takiykusunchik. Ñuqata hayakamuway. Ñuqata hayakamuway. Ñuqata, ñuqata quechuapi. Napiñataqa ñuqata. Hayakuchunchik miski. Miski. Miski, miski. Amén. Gloria a Dios. Ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, waqaypiña kaspaykipas, ñuqata hayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, waqaypiña kaspaykipas, ñuqata hayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, ñuqata hayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata qayakamuway. Pitama qayakusun. ¿A quién tenemos que clamar? Solo a Dios. No hay más. Cuando yo hablo esa palabra, no hay más, me acuerdo de nuestro pastor Raúl Caldas. No hay más. Siempre él predica, no hay más. Y verdad, no hay más. Es Cristo, es Dios, solamente, no hay más, no hay nadie más. Amén. Chaymi payta qayakunanchik. Amén. Kusirukunchik kunan. Amén. Gloria al Señor. Así que yupaychasun producción ya hinalla paykunapas llamkachunku. Amén. Gloria a Jesús. Entonces kunan chayaykamun ofrendanchikta Tayta Diospaq quykusunchik. Amén. Ima sumaqmi wawqi panillaykuna, Dios taytanchik rimapayaykuwanchik kunan horas. Amén. Kunanmi kay primer servicio ya tukuykuchkanna. Ñuqam tarikuchkani kaypi michiq Nazario Condori, paymi kunan willariwanchik Diospa qillqanta, Dios taytanchik rimapayaywanchik paypa simintakama. Pastor michiq Nazario, imatam niwaq qam Diospa llaqtan quechua rimaqkunaman allinta takyanankupaq kay sasachakuy tiempokunapim ñuqanchik tarikunchik. Niykuwayku. Gloria al Señor. Primeramente un saludo muy especial. Llapa, Dios le bendiga a todos. Quechua ¿Cuántos alaban rimaqkunapa. al Señor? Verdad que Gozo grande poder estar aquí. Amada hatun sierva, bendición gloria a Dios, un gozo ñuqapaq grande. kay Esperemos que al próximo kay unchaypi, ¿no es cierto? Ñuqaman kay privilegio Dios taquwan. Ya llapallanman uyarikuqkunapaq Gloria a Cristo, pero la verdad que me siento muy contento, palabrata muy feliz aparinaypaq, ¿no? estar al lado Uyarinaypaq. de aquí los Kay siervos palabra, de ¿no es Dios, cierto? amén, gloria a Dios, a cada uno, Kay pastores, tiempokuna amigos sasa también, chakuypi consiervos. kawsanchis, La verdad que ¿no es es un cierto? gozo May muy grande, importante, hemos may venido, importante, gloria a Dios, este, no tanto kay por la palabrapi obra, allinta sino iñikunanchis, porque ¿no? somos un Kay equipo. palabrata sunqunchisppi Gloria a Dios, waqaychananchis, eso hemos aprendido siempre, allinta, bendito sea el Señor, aleluya, takyananchispaq, ¿no? a respaldar esa Chaymi actividad, porque kay sabemos que horaspi esa nuqa actividad willarimuykichis, está en el corazón kay de Dios. sunqunchisppi Bendito sea el waqaychasunchis, Señor. kay sumaq Yo he trabajado miski muchos años en la palabrata. sierra, Hinan allá en sayayta Chivay, atisunchis donde el imaña ministerio había kaqtinpas, llegado, gloria a ¿no? Dios. Sasachakuña Pero también en la kamuqtinpas, selva, en la selva hay muchos sayaytan personas que hablan atisunchis, quechua, sichus Puerto Maldonado, waqanchaqsunchis, toda la selva, sunqunchispi Madre de Dios, palabrata son hina. personas que vienen de Allinmi michiqllay, arí takyananchikmi allinta kay sasachakuy punchawkunapi, imaynam ñuqanchik kay pandemia ukunapi tarikunchik. Amén, michiqllay. Kunan ya rimariykuwayku o napaykuy llaqtakunata, hinaspapas inmitaykuy michiq hamunanpaq. Kachkaraq tuta, fiesta, paqarin madrugawnin, ñataq paqarinpas tardin. Invitaykuy, napaykuy michiq llapallan llaqtakunata. Dios le bendiga a todos. Amén. Gloria a Dios. Oración por las ofrendas. Bueno, kay horaspi napaykuykichis, llapallaykichista munasqa wawqi panaykuna. Hinataq invitamuykichis pi kay hatun fiesta kaypi aparikushan, ¿no? Llapan quechua runaqkunata o rimaqkunata willarimuykichis, kaypin huñukushayku, Diosta yupaychashayku, kaypi sierva Esther, ¿no es cierto? Kay iglesia San Pablo celebrashan huk aniversariota, hinan llapallan ya qamkuna invitasqa kankichis. Hamuychis kayman, llapallaykichis, hina Diosta yupaychasunchis. Qam allinmi hamukunki kayta. Chaynaqa wawqi panillaykuna sapakamam kankichik invitasqa. Amén, michiqllay, taytanchik saminchasunki. Amén. Chaynaqa kusikusunchikyá kay fiestapi. Amén, taytanchik saminchasunkichik. Arí wawqi panillaykuna, ñam tukuykuchkanchikna kay sumaq kay primer serviciota. Kunan ya risunchik wawqi panillaykuna, tapumusunchik hamurun wawqi paninchikkuna huklaw llaqtakunamanta. Amén. Chayaramun wawqinchikkuna, paninchikkuna achka llaqtakunamanta. Riykusunchikyá kay lawman hinaspanchikyá tapuykusunchik maylawmantam paykuna hamurqa. Paykunam hamuchkan karu llaqtakunamanta, kaypim tarikuchkan. Kaypim tarikuchkan. Kay lawchaman risunchik. Kay lawchaman risunchik. Kaypim tarikuchkan wawqi paninchikkuna hamurun huklaw llaqtakunamanta. Tapuykusunchikyá maylawmantam paykuna chayaramunku. Chaynaqa wawqi chay Imam sutiki wawqi, maylawmantam qamkuna hamuchkankichik. Ari, Tayta Dios hamichasunkichik llapallaykichik wawqi panaykuna llapallan qhawakamukunata. Ari nuqayku sutiymi Eloy Alfaro. Amén. Ari hamuchkaniku haqay Cora Cora, zona 99 lawmanta. Amén. Manachu napaykuwaqkichik, napaykuychik michaynikichikta, may llamkasqaykichikta napaykuychik llapaykichik. Amén. Tayta Dios hamichasunki ari napaykuniku michiqniku Víctor Toca Reyes haqay zona Cora Coramanta. Llapa hamichachu Tayta Dios hamichachun. Amén. Qamkunam takinkichik. Kachkanchu, takiykunkichik, amén. Chaynaqa paykuna hamurun Cora Coramanta, paykuna takiykunqa kunan. Amén. Imaninkin puriq masillay, kay pachapi kipaykuspayki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Aleluya. Amén, wawqi panikuna, paykuna sumaqta takiykun, almanchiktapas kusiykachinraq. Amén, chaynaqa wawqi panikuna, taytanchik saminchasunkichik, chaynaqa tumpasunchik tarde horas. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Amén. Gloria a Dios, kaypipas tarikuchkanchik wawqi paninchikkuna huk lawmanta. Paykunata tapuykusunchik, may lawmantam paykuna chayaramun kay sumaq fistanchikman. Panillay, imam sutiki, willariwayku maymantam qamkuna chayaykamunkichik. Bueno, Torillay, Dios tayta bendicisunki, ñuqayku hamuchkaniku kay Antahuaylas llaqtamanta, zona 22. Ñuqapa sutiymi María Tupia. Ñuqaykupas hamuraniku kay sumaq fiesta, kay aniversario, kay San Pablo Iglesia huñunakuyman, huk Dios taytapa qayllanman asuykamuraniku kusikuyman. Kusikuypi kawsananchikpaq, amén. Diospa llaqtan kan chullalla y chaymi hamuraniku ñuqaykupas Andahuaylas llaqtamanta. Chaynaqa rimakuykunchik Andahuaylas llaqtata. Amén. Taytanchik saminchachun. Aleluya. Qamkunam kachkan, qamkunapas takiykunkichik taytanchikman. Amén. Takiykunchik wawqi paniykuna. Aleluya. Sumaq miskillatana. Yupaychallasunchik, Salvakuq Jesusta suwasqanchikmanta. Huchapi kachkaqta, wañuyman richkaqta, qhawariwarqanchik Apu Diosninchikqa. Huchapi Amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi wawqi panillaykuna, sumaqta rundinpas. Aleluya. Amén. Tukaykun. Wawqinchik, gloria a Dios. Chaynaqa wawqi panillaykuna, taytanchik ya saminchasunkichik, pani wawqiykuna, tupasunchikmi. Amén. Tarde horas. Chaynaqa chaynaq despedisunchik ya wawqi paninchikkuna, tupas invitamuykichikmi wawqi paniykuna sapakamata. Qamkunapas quizá mana hamurqankichikchu, pero tardemi tupasunchik a las 6 horas, 6 horasmanta wawqi paniykuna tupasunchik. Hamunkima, amama wasiykipiqa qiparamunkichu. Hamunkipunim, tupasunchikmi. Amén. Chaynaqa taytanchik saminchasunki, ñuqanchikwan, ñuqaykuwan kaykamalla. Amén. Ancha.